Lub sij hawm uas Nuj Txeeg rov qab los txog tsev ces Nuj Txeeg niam nws zoo siab heev li. Nuj Txeeg niam thiaj li txawm hais rau Nuj Txeeg hais tias, Me tub, nyob rau zaum no koj mus saib me ntxhais kaj siab es zoo li cas xwb, neb puas sib nyiam thiab? Nuj Txeeg thiaj li txawm teb luag ntxhi mus rau nws niam hais tias, Niam, zaum no kuv mus pom kaj siab lawm tiag, nws zoo nkauj thiab ntxim hlub, kuv nyiam nws heev li os niam. Wb yuav tsum mus yuav kom tau nws los ua koj tus nyab xwb nawb. Thaum uas Nuj Txeeg niam hnov li ntawd mas kuj ua rau Nuj Txeeg niam zoo siab kawg nkaus li thiab. Nuj Txeeg niam thiaj li txawm hais rau Nuj Txeeg hais tias, Tau kawg los mas me tub, qhov uas niam txhawj tshaj plaws ces ntshai tsam neb ob tug me nyuam tsis sib nyiam xwb. Yog neb ob tug me nyuam sib nyiam lawm no ces koj mus coj me ntxhais kaj siab los hnub twg los yeej tau. Thaum no Nuj Txeeg txawm qhia rau nws niam hais tias, Niam, qhov ntawd ko kuv yeej hais rau kaj siab lawm, tab sis kaj siab hais rau kuv hais tias wb nyuam qhuav sib paub xwb, thiab tsis tas li ntawd xwb los tseem xav xav ua nkauj ua nraug, es cia wb sib hlub thiab nyob li no mus kom ntev ntev li ib ob lub xyoos tso, ua nkauj ua nraug txaus txaus lawm es wb mam li sib sau los ua lub neej no. Thaum no Nuj Txeeg niam thiaj li txawm hais ntxiv rau Nuj Txeeg hais tias, Me tub, li ntawd ko los yeej zoo kawg los mas, tiam sis zoo li luag tej laus ib txwm piv txoj lus, yus paub hnub no xwb tsis paub tag kis. Ntshai tsam hnub no neb ob leeg sib sib hlub tam sim ib me ntsis tag kis, ces neb ho nyias mus nyias tsis sib tau lawm, thaum ntawd haj yam yuav ua rau neb mob siab xwb. Txawm me ntxhais kaj siab es nws yuav hais li ntawd rau koj los kav tsij mus nrog nws tham li plaub tsib lub hlis saum ntej no ntxiv tso kom ib nyuag ntev me ntsis, kom neb sib ncawg thiab sib swm zog tuaj tso. Es yog tias nws kam thiab nws hlub koj tiag no ces kav tsij coj nws los yuav xwb los mas me tub. Thaum no Nuj Txeeg thiaj li txawm teb rau nws niam hais tias, Ua li ntawd los mas niam, kuv los yeej xav ib yam li koj thiab. Yog li nyob rau lub sij hawm ntawd Nuj Txeeg txawm los mus nrog nws niam nyob los mus tau ib lub hlis tom qab no, ces txawm ua rau Nuj Txeeg nco nco Kaj Siab tag siab nrho li. Ces Nuj Txeeg thiaj li txawm rov qab tuaj ntsib Kaj Siab, nws kuj tuaj nrog Kaj Siab lawv nyob ua liaj ua teb li plaub tsib hnub li ib ob vas thiv tej, ces nws mam li rov qab los mus tsev lawm thiab xwb. Yog li Kaj Siab thiab Nuj Txeeg nkawd twb sib tham sib nyiam sib ncawg sib hlub los mus tau peb lub hlis tom qab no. Yog li txawm nyob los rau xyoo ntawd ces txawm txog ntua rau lub tsiab peb caug, lub sij hawm thaum uas lawv sawv daws tab tom ntaus nplej tag thiab sau tej qoob tej loo los mus rau hauv txhab, los mus rau hauv tsev tag lawm. Sawv daws ces npaj yuav los mus nkaum taw qaib thiab npaj lub tsiab peb caug ua dab ua qhua lawm xwb. Txawm nyob los muaj ib hnub ntawd ces Nuj Txeeg thiaj li txawm hais rau nws niam hais tias, Niam, kuv xav hais tias kuv yuav mus rau puag tom Kaj Siab lawv zos, yuav mus nrog nws dhia pob li hnub puav es kuv mam li los no, ua li koj ua niam koj xav li cas xwb? Nuj Txeeg niam thiaj li txawm teb rau Nuj Txeeg hais tias, Ua li ntawd los mas me tub, koj kav tsij mus rau puag tom me ntxhais Kaj Siab lawv zos mus nrog nws dhia pob. Tsam ib ntsis txog rau lub tsiab peb caug xyoo no, cov tub hluas tuaj coob coob li, tsam ib ntsis ho muaj tus uas tuaj nyiam raug me ntxhais Kaj Siab lossis me ntxhais Kaj Siab ho nyiam raug lawv lawm, ces thaum ntawd koj ho yuav tsis tau me ntxhais Kaj Siab thiab lais. Kav tsij rau rau siab es yus thiaj li tau nawb mog me tub. Thaum uas Nuj Txeeg niam hais li ntawd tag rau Nuj Txeeg, ces Nuj Txeeg thiaj li mob siab thiab kub siab hlo ntag. Nuj Txeeg thiaj li teb rau nws niam hais tias, Ua li ntawd los mas niam, yog li ntawd ces kuv npaj khoom es tag kis sawv ntxov xwb ces kuv mus lawm. Yog li nyob rau hnub ntawd ces Nuj Txeeg txawm npaj nws tus kheej thiab npaj tau cov khaub ncaws tshiab tshiab uas yuav coj mus hnav dhia pob nyob rau puag tom Kaj Siab lawv zos. Ces tawm tuaj tag kis thaum sawv ntxov ntxov ntawd xwb Nuj Txeeg thiaj li tau tawm hauv lawv lub zos no tuaj mus rau puag tom Kaj Siab lawv lub zos Tiaj Xyoob lawm. Hnub ntawd ces Nuj Txeeg sawv ntxov ntxov li ntawd tuaj mus ib hnub ke, ces txawm mus tsaus ntuj ntais. Nws twb mus ze ze thiab mus yuav txog rau ntawm lawv lub zos Tiaj Xyoob ntawd lawm, tiam sis mas kuj tsaus ntuj lawm thiab ces Nuj Txeeg thiaj li tau pw nyob rau qhov chaw ntawd ib hmos kaj ntug. Thaum hnub tshiab tawm tuaj kaj ntug lawm ces Nuj Txeeg yuav rau rau siab mus kom txog thaum uas yav sawv ntxov ntawd, seb Nuj Txeeg mus puas ncav Kaj Siab es thiaj li tau nrog Kaj Siab mus dhia pob rau puag pem tshav pob no. Ces thaum sawv ntxov pom kev txoog li ntawd xwb, ces Nuj Txeeg twb nplawm taw si thiab rau rau siab ntso mus rau puag tom lub zos Tiaj Xyoob lawm. Thaum uas Nuj Txeeg mus ti nkaus txog ntua rau ntawm lub zos Tiaj Xyoob, ces twb tav npaim thaj tsam li 9 teev yuav mus rau 10 teev ntawd. Yog li lub sij hawm thaum Nuj Txeeg mus txog ntua thiab mus ti nkaus rau ntawm uas Kaj Siab lawv lub tsev, ces twb tsis pom Kaj Siab lawm, tsuas yog tseem pom nws tus phauj thiab tus yawg laug nkawd nyob rau hauv tsev xwb. Thaum no ces Nuj Txeeg thiaj li txawm nug hais tias, Phauj thiab yawg laug, ua li Kaj Siab mus rau qhov twg lawm, ua li cas ho tsis pom nws? Nkawd pom dheev Nuj Txeeg xwb ces nkawd thiaj li txawm hu luag ntxhi hais tias, Me tub, koj tuaj los? Twb yog hais tias me ntxhais Kaj Siab es nws mus dhia pob lawm xwb os, nws nyuam qhuav mus dhau plaws ces koj tuaj txog ntua no xwb koj thiaj li tsis pom nws. Nuj Txeeg thiaj li teb thiab hais ntxiv rov qab rau nkawd hais tias, Es phauj thiab yawg laug, hnub no es neb tsis mus saib Hmoob dhia pob los? Nkawd txawm teb rau Nuj Txeeg hais tias, Wb mus kawg los mas me tub, tiam sis mas ib pliag no es wb mam li mus. Koj twb tuaj txog lawm ces kav tsij muab koj cov khoom coj los mus txo cia es hnav khaub ncaws es caum me ntxhais Kaj Siab lawv qab mus rau puag pem los mas los. Nuj Txeeg thiaj li txawm teb rau nws tus phauj hais tias, Ua li ntawd phauj. Nuj Txeeg thiaj li txawm muab nws cev khaub ncaws tshiab tshiab uas yog ib cev khaub ncaws Hmoob uas nyob rau xyoo ntawd ces yog Nuj Txeeg niam uas nws twb npaj rau Nuj Txeeg. Yog li Nuj Txeeg thiaj li tau cev khaub ncaws tshiab tshiab ntawd coj los hnav tag mas nws zoo zoo nraug tshaj plaws li. Nuj Txeeg los nws kuj yog ib tug neeg uas dawb dawb tshiab tshiab ntxim ntxim hlub ntxim ntxim nyiam thiab zoo zoo nraug heev. Cia li tib lub sij hawm ntawd xwb ces Nuj Txeeg thiaj li tau caum Kaj Siab lawv qab mus rau puag pem tshav pob lawm. Kaj Siab lawv ces lawv twb tuaj txog rau puag pem tshav pob thiab twb mus pom pom pob nyob rau hauv lub tshav pob lawm. Nyob rau tib lub sij hawm uas Nuj Txeeg tuaj mus rau puag pem tshav pob xwb, cov hluas nkauj uas nyob rau ib cheeb tsam ntawd pom mas ntsia zaum pes zaws thiab ntxhi zaum pes zaws tuaj mus rau Nuj Txeeg. Lawv sib ntxhi thiab hais tias, Ua cas yuav muaj ib tug hluas nraug zoo nraug ua luaj tuaj txog rau ntawd, es yog leej twg tus hluas nraug ne yog thiab nws puas tau muaj tswv? Txawm muaj kiag peb tug hluas nkauj thiaj li txawm ncaj nraim los ti nkaus rau ntawm Nuj Txeeg. Ces peb tug hluas nkauj ntawd lawv thiaj li txawm nug rau Nuj Txeeg hais tias, Tub Nuj, koj yuav tuaj mus dab tsi os? Ua li koj puas kam nrog peb mus pom pob? Thaum no Nuj Txeeg thiaj li txawm teb rau peb tug hluas nkauj ntawd hais tias, Thov txim os cov muam, kuv twb muaj hluas nkauj lawm es nej tsis txhob xav li cas. Nyob kiag rau tib lub sij hawm thaum peb tug hluas nkauj los mus nrog Nuj Txeeg tham li ntawd xwb, thaum no ces Kaj Siab ib tug viv ncaus ntawd thiaj li txawm hais rau Kaj Siab hais tias, Ab Kaj Siab, koj sim ntsia rau puag tod seb ua li cas pom muaj ib tug hluas nraug zoo nraug tuaj txog rau tod tiag. Kaj Siab mam li tig mus ntsia dheev pom dheev ua ciav tus hluas tod, ces zoo nkaus Nuj Txeeg tsis txawv li, nws thiaj li txawm poob siab nthav xav zoj rau hauv siab hais tias, Ab, ua li cas tus tod puas yog Nuj Txeeg ne? Ua li cas ho yuav zoo tsis txawv Nuj Txeeg kiag li thiab? Yog Nuj Txeeg yuav tuaj txog rau hauv peb zos no los yuav tsum yog thaum tav su dua mas nws thiaj li tuaj txog. Ua li cas tam sim no nyuam qhuav yog 9 teev 10 teev ntawd xwb, es ho muaj ib tug tub hluas zoo li Nuj Txeeg tuaj txog rau tod lawm thiab? Kaj Siab xav li ntawd tiam sis mas nws lub hauv siab ces nrov pig pig poog poog xwb ho mob ntsim qhi, zoo yam li uas nws lub siab mas twb khib thiab twb mob siab heev rau tus hluas tod lawm. Yog li tib lub sij hawm ntawd xwb ces txawm pom dheev tus hluas ntawd los kiag puag tom peb tug hluas nkauj tod los rau puag tom no. Los mus ze zog rau ntawm Kaj Siab lawm, Kaj Siab mam li ntsia zoo zoo, yeej yog Nuj Txeeg lawm tiag. Ces Kaj Siab thiaj li txawm khiav sawv los mus ti nkaus rau ntawm Nuj Txeeg tuav kiag Nuj Txeeg sab tes. Nuj Txeeg, yog koj tiag los sav? Es koj twb tuaj txog thaum twg lawm ua li cas koj ho nyob no thiab? Nuj Txeeg thiaj li mam qhia thiab teb mus rau Kaj Siab hais tias, Ob, twb yog hais tias kuv nyuam qhuav tuaj txog puas tas xwb os. Kuv tuaj txog rau puag nram nej tsev, kuv noog phauj thiab yij laus nkawd no, nkawd hais tias koj tuaj ua ntej rau puag pem tshav pob no lawm, es kuv thiaj li caum koj qab tuaj xwb. Kaj Siab txawm hais ntxiv hais tias, Ab Nuj Txeeg, yog ua li cas txhia niaj txhia zaus koj tuaj, es koj yuav tuaj txog rau hauv peb lub zos no twb yog yav li 1 moos, es koj mam li tuaj txog sav, ua li cas zaum no es koj ho tuaj txog ntxov ua luaj li thiab? Thaum Kaj Siab nug li ntawd mus rau Nuj Txeeg ces Nuj Txeeg thiaj li txawm teb rau Kaj Siab hais tias, Twb yog hais tias kuv maj maj tuaj nrog koj pov pob, ntshai ntshai tsam lwm tus nrog koj pov pob ua ntej ces mob mob kuv siab, es kuv thiaj li cuab tib ntxo tuaj yeej tsis so li, kom tuaj ncav koj es wb mam li ua ke tuaj mus rau puag pem tshav pob no. Tiam sis thaum kuv tuaj txog ces twb tsis ncav koj es koj twb tuaj ua ntej lawm thiab os. Nuj Txeeg qhia tag li ntawd mus rau Kaj Siab mas ua rau Kaj Siab zoo zoo siab tshaj plaws li. Ces Kaj Siab thiaj li txawm tuav kiag Nuj Txeeg sab tes, Yog li ntawd ces wb kav tsij mus pov pob os Nuj Txeeg. Hnub ntawd Nuj Txeeg thiab Kaj Siab nkawd pov pob ib hnub yam los zes xov npo, ua rau lwm tus mas ntsia ntsoov tuaj mus rau Kaj Siab thiab Nuj Txeeg nkawd pov pob xwb. Cov tub hluas los lawv yeej khib khib tshaj plaws li, cov hluas nkauj los khib ib yam nkaus. Yog li nyob rau hnub ib ntawd ces nkawd ob leeg twb mus pov pob los los zem li ntawd ib hnub tsaus ntuj, ces nkawd mam li ua ke rov qab los mus rau puag nram tsev no lawm xwb. Thaum los txog rau puag nram tsev no, ces nkawd ob leeg mam li sib pab los mus ua mov noj. Yog li nyob rau hnub ob ntawd ces nkawd yuav rov qab npaj ntxov ntxov thiab yuav nrog cov viv ncaus tuaj mus nrhiav pob rau puag pem tshav pob dua. Lub hnub twb tsis tau tawm tim npoo ntuj xwb, ces Kaj Siab thiab Nuj Txeeg nkawd twb tuav tes rawv ua ke, hais luag luag ntxhawb ntxhi tuaj mus rau puag pem tshav pob lawm. Nyob rau hnub thib ob ntawd ces txawm muaj ib tug yawg nplua nuj uas tuaj sab Suav teb tuaj, nws coj tau plaub tug tub txib nrog nws tuaj ua lag ua luam thiab. Ces thaum uas tus yawg nplua nuj ntawd tuaj txog rau puag pem tshav pob, ces nws thiaj li txawm saib ib tug hluas nkauj mus dhau rau ib tug, ntsia txog tus twg los yeej tsis zoo haum nws lub siab tsis ntxim siab kiag li. Tus yawg nplua nuj ntawd nws tuaj zaum no nws muaj ob lub hom phiaj. Ib, ces yog nws tuaj ua lag ua luam, qhov ob ces yog nws yuav tuaj nrhiav yuav kom tau ib tug poj niam rau nws no ntag. Yog li lub sij hawm thaum tus yawg nplua nuj ntawd xam ib tug mus dhau rau ib tug, ces xam xam mus txog ntua rau pem tom qhov yuav luag kawg, ces thiaj li txawm mus pom dheev Nuj Txeeg thiab Kaj Siab nkawd tab tom pom pom pob, ob tug zoo zoo nkauj zoo zoo nraug luag ntxhi nyob rau puag tod. Tus yawg nplua nuj ntawd pom dheev Kaj Siab xwb, ces txawm ua rau nws nyiam Kaj Siab heev heev li lawm. Thaum no ces tus yawg nplua nuj ntawd thiaj li txawm hais kiag rau nws cov qhev hais tias, Yawg Txooj, koj sim mus hais tus ntxhais tod los nrog peb tham soj. Thaum ntawd yawg Txooj thiaj li txawm teb kiag thiab hais kiag rau nws tus yawg loj hais tias, Ua li ntawd los mas yawg loj, qhov hauj lwm ntawd no tso rau kuv, kuv mam li saib xyuas rau koj. Ces yawg Txooj thiaj li txawm ncaj nraim los ti nkaus rau ntawm uas Kaj Siab. Yawg Txooj thiaj li txawm hais rau Kaj Siab hais tias, Thov txim os me ntxhais Kaj Siab, koj mus tod peb tus yawg loj xav nrog koj tham ob peb los no. Thaum ntawd Kaj Siab thiaj li txawm ntsia ntsia mus rau Nuj Txeeg tag, Kaj Siab thiaj li txawm hais rau Nuj Txeeg hais tias, Yuav ua li cas? Nuj Txeeg thiaj li txawm teb rau Kaj Siab hais tias, Kav tsij mus seb lawv hais dab tsi rau koj es koj mam li los. Thaum uas Nuj Txeeg hais li ntawd thiab teb li ntawd mus rau Kaj Siab, ces Kaj Siab thiaj li txawm tau nrog yawg Txooj los mus ti nkaus rau puag tom tus yawg nplua nuj tod. Thaum no tus yawg nplua nuj thiaj li txawm hais rau Kaj Siab hais tias, Nyob zoo os tus muam, koj zoo nkauj ua luaj li es koj puas tau muaj hluas nraug thiab koj puas tau muaj txiv? Kaj Siab thiaj li txawm teb rau tus yawg nplua nuj ntawd hais tias, Ua tsaug os qhov uas koj tseem qhuas kuv thiab. Kuv tsis tau muaj txiv tiam sis kuv twb muaj hluas nraug lawm. Kuv tus hluas nraug ces yog tus uas nrog kuv pov pob ntawd xwb. Thov txim nawb, nej tsis txhob xav li cas, hluas nkauj tseem tshuav coob coob thiab es nej mam li mus nrhiav dua. Tus yawg nplua nuj ntawd thiaj li txawm hais rov qab ntxiv rau Kaj Siab hais tias, Tus muam, yog hais tias koj kam yuav kuv, koj lub neej yuav tsis txom nyem, vim kuv yog ib tug yawg nplua nuj uas tuaj sab Suav teb tuaj, nyiaj kub mas kuv muaj ntau heev li. Tsis tas li xwb, tub mab tub qhe los yeej muaj coob. Yog hais tias koj yuav kuv lawm, kuv mam li los ua vaj ua tsev rau koj niam thiab koj txiv nkawd nyob, nej lub neej yav pem suab yuav tsis txom nyem ntxiv lawm. Thaum uas tus yawg nplua nuj hais li ntawd tag nrho mus rau Kaj Siab, ces Kaj Siab thiaj li txawm teb hais tias, Thov txim nawb, ntshe kuv yuav ua tsis tau li ntawd, vim hais tias kuv tsuas hlub kuv tus hluas nraug ib leeg xwb. Txawm hais tias nws yuav txom txom nyem thiab nws yuav tsis muaj nyiaj ntau los, tsuas yog hais tias wb ob lub siab sib hlub xwb ces qhov ntawd no twb yog kuv qhov kev ntshaw lawm. Thaum uas Kaj Siab teb ob peb los li ntawd tag nrho xwb ces Kaj Siab txawm lem fes rov qab lawm. Yawg Txooj thiaj li txawm hais rau tus yawg nplua nuj ntawd hais tias, Yawg loj, zaum no peb yuav ua li cas? Txawm hnov tus yawg nplua nuj ntawd teb ntua rau yawg Txooj hais tias, Tam sim no ces koj sim mus nug kom paub qhov tseeb seb ua li tus hluas nkauj ntawd niam thiab txiv nyob rau qhov twg. Peb yuav tsum mus nqis tsev hais kom tau rau kuv xwb xwb mas thiaj li tag nawb, vim hais tias peb twb nrhiav sab Suav teb tuaj dhau plaws txog ntua rau sab Nplog lawm, los yeej tseem tsis tau muaj ib tug uas raug siab raug nyiam kiag li. Yog li no nyob rau zaum no peb yuav tsum yuav kom tau tus ntxhais ntawd rau kuv xwb xwb mas thiaj li tag. Yawg Txooj thiaj li txawm teb hais tias, Ua li ntawd yawg loj, hais txog qhov ntawm ko xwb koj sim txhob poob siab. Yog li no yawg Txooj thiaj li txawm mus nug kiag rau ib tug ntxhais uas nyob rau ib sab tom ntej zog tod hais tias, Kaj Siab lawv lub tsev nyob rau qhov twg es kom nws pab coj lawv mus ntsib Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv, lawv mam li muab nyiaj rau tus ntxhais ntawd no. Thaum no tus ntxhais ntawd thiaj li txawm tau coj lawv pab ntawm no mus txog ntua rau puag nram Kaj Siab lawv lub tsev. Tus ntxhais ntawd thiaj li txawm qhia rau tus yawg nplua nuj ntawm no lawm hais tias, Kaj Siab niam thiab txiv lawv lub tsev ces yog lub no ntag, es kuv coj nej los qhia li no xwb. Tus yawg nplua nuj ntawd thiaj li txawm muab tau ib choj nyiaj cev mus rau tus ntxhais hluas nkauj ntawd, ua rau tus ntxhais hluas nkauj ntawd kuj yog hais tias zoo siab kawg nkaus li. Loj hlob luaj no, ntawm no yog thawj thawj zaug uas pom ib choj thiab tau tuav kiag rau ntawm tes, mas zoo siab heev. Vim peb Hmoob lub caij nyoog thaum ntawd peb nyob rau puag pem toj siab txom txom nyem xwb. Ua ntej uas koj yuav khwv tau ib choj coj los mus tuav rau ntawm yus sab tes, nws tsis yog ib qho yooj yim kiag. Yog li tib lub sij hawm ntawd tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li tau rov qab mus pov pob rau puag pem tshav pob lawm. Txawm pom tus yawg nplua nuj nrog rau nws plaub tug tub qhe thiaj li txawm los mus ti nkaus txog ntua rau ntawm Kaj Siab lawv lub qhov rooj. Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv nkawd tseem nyob rau sab hauv tsev tab tom yuav ua su noj xwb, ua cas txawm tig kiag ntsia rau puag nram qhov rooj txawm pom ib pab neeg tuaj txog ntua rau ntawd. Muaj ib tug ntawd mas hnav ib ce zam zoo zoo, yog khaub ncaws nyiaj khaub ncaws kub nkaus xwb. Thaum nkawd pom dheev li ntawd ces nkawd thiaj li txawm hu hais tias, Ob, cov kwv tij, nej tuaj los los hauv tsev no? Thaum ntawd tus yawg nplua nuj thiaj li txawm teb hais tias, Aw, wb tuaj kawg os. Lawv thiaj li txawm nkag mus txog rau hauv tsev tag, ces tus yawg nplua nuj thiaj li txawm nug hais tias, Neb ces txawm yog Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv ntag puas yog? Nkawd thiaj li txawm teb hais tias, Yog lawm, es yog muaj hauj lwm dab tsi? Thaum no yawg Txooj thiaj li txawm cev lus hais tias, niam thiab txiv qhov peb tuaj ntawm no tsis muaj dab tsi na. Twb vim yog hais tias peb tus yawg loj ntawm no nws nyiam raug thiab ntshaw raug neb tus me ntxhais kaj siab lawm. Yog li no peb thiaj li xav tuaj nqis tsev hais neb tus me ntxhais kaj siab rau nws xwb. Neb ua niam ua txiv xav tau nyiaj ntau npaum li cas los peb tuaj yeem yuav muab tau tag nrho rau neb. Vim peb tus yawg loj ntawm no nws yog ib tug yawg nplua nuj uas nyob rau sab Suav teb. Nws tuaj txog rau nej lub teb chaws no yog xav tuaj yuav kom tau ib tug poj niam rau nws ntag. Tib lub sij hawm thaum uas Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv nkawd hnov dhia li ntawd xwb, ces nkawd thiaj li txawm teb rau tus yawg nplua nuj lawv hais tias, Ob, thov txim nawb cov kwv tij, yeej zoo kawg nkaus lawm, qhov nej tseem pab nyiam raug thiab ntshaw raug wb tus me ntxhais Kaj Siab ntawd. Tiam sis vim wb tus me ntxhais Kaj Siab ntawd ces nws twb muaj hluas nraug lawm, thiab tsis tas li ntawd los tus me tub ntawd los kuj tseem yog wb tus dab laug thiab niam dab laug nkawd tus tub xwb. Yav ntuj puag thaum, thaum ob tug me nyuam tseem me me ntawd ces peb twb muab nkawd sib qhaib lawm. Es yog li no ntshe wb yuav muab tsis tau wb tus me ntxhais Kaj Siab rau nej es nej tsis txhob tu siab thiab nej tsis txhob xav li cas nawb mog. Tus yawg nplua nuj thiaj li txawm teb ntua hais tias, Niam thiab txiv hais li no rau neb xwb, tsuas yog neb kam muab neb tus me ntxhais Kaj Siab rau kuv yuav ua poj niam, txawm hais tias yuav raug nplua ntau npaum li cas los kuv tuaj yeem ua tus them tag nrho. Kuv yuav tsis pub kom nej ua niam ua txiv hnyav siab kiag li ntag. Txawm hais tias tus yawg nplua nuj nws yuav hais npaum li ntawd los Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv nkawd yeej tsis kam li, nkawd tsuas teb tib lo hais tias, Ob, ntshe yuav tsis tau. Vim hais tias tus me tub ntawd los yog dab laug thiab niam dab laug nkawd tus tub xwb, yog luag lwm leej lwm tus sab nraud no ces tej zaum yuav tau thiab ntag. Tiam sis vim yog dab laug nkawd tus me tub xwb ces ntshe wb yuav tsis kam na. Txawm li cas los wb yuav cia wb tus me ntxhais Kaj Siab mus yuav dab laug tus tub xwb es thiaj li zoo. Thaum nkawd tsis kam li, ces tus yawg nplua nuj ntawd lawv ua tsis tau li cas, lawv thiaj li txawm tau tawm mus tag lawm xwb. Lub sij hawm ntawd tus yawg nplua nuj lub siab mas tsuas paub hais tias quaj thuj rhi thiab xav ntsoov txog Kaj Siab lawm xwb. Tus yawg nplua nuj thiaj li txawm hais rau yawg Txooj hais tias, Yawg Txooj, yeej tsis tau li na. Txawm li cas los koj yuav tsum nrhiav lub tswv yim yuav kom tau Kaj Siab rau kuv xwb xwb mas thiaj li tag. Thaum no yawg Txooj thiaj li txawm ntxhi kiag rau ntawm uas tus yawg nplua nuj ntawd lub pob ntseg tag nrho, thiaj li txawm ua rau tus yawg nplua nuj ntawm no luag luag thiab teb hais tias, Zoo kawg nkaus li, koj lub tswv yim mas siv tau, yog li cia peb ua raws nraim li koj lub tswv yim ntag. Thaum no tus yawg nplua nuj ntawd lawv sawv daws thiaj li txawm tiaj liag mus txog ntua rau pem tswv zos lub tsev. Thaum ntawd tab tom hais tias tswv zos kuj tseem nyob rau hauv tsev thiab. Ces thaum lawv nkag mus txog ntua rau hauv, lawv thiaj li txawm muab ib lub rooj coj los mus tso rau ntawm plag. Thaum no yawg Txooj thiaj li txawm thau tau kiag tsib choj nyiaj coj los mus tso kiag rau ntawm lub rooj ntawd ntag. Tib co nyiaj zoo zoo nkauj dawb paug xwb. Lub sij hawm thaum uas tus tswv zos pom dheev li no xwb, ua li cas pab no tuaj lawv ho yuav ua txawv ua luaj li. Thaum no tus tswv zos thiaj li txawm hais kiag rau tus yawg nplua nuj ntawd lawm hais tias, Ob, cov kwv tij, nej tuaj ntawm no yog nej xav tau dab tsi tiag, ua li cas nej yuav ua txawv tag npaum li? Yog muaj dab tsi yeej meem hais los ntag. Yawg Txooj thiaj li txawm hais kiag mus rau tus tswv zos hais tias, Thawj tswv zos, koj yog ib tug tswv zej tswv zos uas kav nyob rau hauv lub zos Tiaj Xyoob no, luag hais tias loj yog koj loj, nom yog koj tuav lawm, koj hais li cas sawv daws yuav ua li ntawd. Peb tuaj ntawm no tsis muaj dab tsi thiab thawj tswv zos, tiam sis qhov peb tuaj ntawm no mas yog peb xav tuaj thov koj, kom koj pab mus hais kom tau Kaj Siab los rau kuv tus yawg loj ntawm no. Ntawm no yog tsib choj nyiaj peb muab rau koj ua ntej, txawm koj yuav pab tau thiab tsis tau los tsib choj nyiaj ntawm no yeej muab rau koj lawm xwb. Tiam sis yog hais tias koj pab tau thiab peb tseem yuav muab 10 choj ntxiv koj, kom txwm kiag 15 choj rau koj ntag. Thaum tus thawj tswv zos hnov dheev li no xwb ces nws txawm zoo siab hlo, Ub, yus nyob nyob es luag lam cia li nqa nyiaj ntau li ntau tuaj rau yus xwb, leej twg thiaj li yuav tsis yuav? Thaum no ces thawj tswv zos thiaj li txawm teb rau lawv hais tias, Hais txog qhov teeb meem ntawm koj xwb tau kawg tsis nyuaj kiag li. Yog kuv tus ntawm no tau nqis tes ua thiab nqis tes hais lawm ces hauj lwm yeej tsum kawg tiav xwb. Ua li no nawb cov kwv tij, twb yuav tsaus ntuj lawm thiab, ces cia nej so thiab nej nyob rau hauv kuv tsev no tso. Ib chim tsaus ntuj kuv mus hu nkawd ob niam txiv tuaj peb mam li sib tham, ces yeej yuav tsum muaj qhov chaw mus xwb xwb li los mas. Yog li lub sij hawm ntawd tus yawg nplua nuj lawv thiaj li txawm tau los mus nyob thiab mus so rau hauv tus tswv zos no lub tsev lawm. Nuj Txeeg thiab Kaj Siab nkawd ces tseem pom paub los los ze nyob rau puag pem tshav pob, nkawd twb tsis paub txog dab tsi, thiab yeej tsis xav txog hais tias tom ntej no es yuav muaj dab tsi tshwm sim rau nkawd ob leeg li thiab. Yog li nyob rau hnub ntawd nkawd twb pom pom pob txaus ces nkawd txawm los txog rau puag nram tsev. Nkawd kuj tseem tab tom yuav mus da dej, ces lub sij hawm ntawd txawm pom dheev ib tug hluas tuaj txog ntua rau ntawm uas Kaj Siab lawv tsev. Nws thiaj li txawm tuaj hais rau Kaj Siab niam thiab txiv nkawd hais tias, Niam ntxawm thiab txiv ntxawm, Thawj tswv zos hais tias kom neb mus rau puag pem thawj tswv zos tsev es neb muaj lus xav nrog neb tham no. Thiaj li txawm teb ntua hais tias, Ob, muaj li ntawd los me tub, es yog muaj hauj lwm dab tsi ho kom wb mus pem na? Txawm hnov dheev nws teb ntua hais tias, Tsis paub li thiab os txiv ntxawm, es neb mus nws mam li tham qhia rau neb xwb. Ces thaum no txawm hais ntxiv hais tias, Ua li ntawd los mas me tub, koj kav tsij mus ua ntej wb mam li lawv qab tuaj. Txawm pom tus hluas ntawd thiaj li lem fias tig hlo rov qab lawm xwb. Thaum no ces Kaj Siab thiaj li txawm nug hais tias, Niam thiab txiv, yog ua li cas hnub no es thawj tswv zos ho yuav hu neb mus ntsib nws na? Nkawd txawm teb hais tias, Tsis paub li thiab tiag me ntxhais. Neb yuav mus da dej ces kav tsij mus da dej tsuag tsuag los es yuav los ua hmo, koj niam wb yuav mus rau pem seb ua li thawj tswv zos muaj dab tsi xav ntsib wb. Thaum no Kaj Siab txawm teb hais tias, Ua li ntawd los mas niam. Ces tib lub sij hawm ntawd xwb Kaj Siab niam thiab txiv nkawd txawm tawm plaws mus rau sab nraum zoov tiaj liag mus rau puag pem thawj tswv zos lub tsev lawm. Thaum mus txog ntua rau puag pem nkag plaws mus rau hauv tsev xwb ces twb pom Dheev tus yawg nplua nuj lawv tsib leeg zaum nyob rau puag pem ib lub rooj. Thaum uas Kaj Siab txiv pom Dheev li no xwb ces twb ua rau Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv nkawd poob siab nthav. Ob, qhov uas thawj tswv zos hu wb tuaj no ces yog qhov ntawm no lawm xwb tiag los sav? Tib lub sij hawm ntawd thawj tswv zos thiaj li txawm hu hais tias, Neb twb tuaj lawm los? Nkawd thiaj li txawm teb hais tias, Tuaj lawm. Ces nkawd thiaj li txawm los mus zaum kiag rau ntawm lub rooj. Thawj tswv zos thiaj li txawm hais rau nkawd hais tias, Hais li no rau neb ob tug ua kwv nawb, kuv hu neb tuaj ntawm no tsis muaj dab tsi. Neb yog kuv me tub me nyuam, kuv yog tus tswj kuv saib xyuas nej sawv daws qhov twg zoo qhov twg phem kuv ntsia kuv yeej paub. Yog li no kuv hais li no rau neb ua niam ua txiv, tam sim no tus kwv tij ntawm no nws ntshaw raug neb tus ntxhais lawm. Nws xav tau neb tus ntxhais ua li seb neb xav tau nyiaj npaum li cas nws tuaj yeem yuav muab tau tag nrho rau neb. Nws yog ib tug tub lag tub luam, ib tug neeg nplua nuj uas tuaj sab Suav teb tuaj. Xyov yog mus dab tsi tiag es tus kwv tij ntawm no thiaj li tuaj nyiam raug neb tus me ntxhais. Kav tsij muab neb tus me ntxhais rau tus kwv tij no yuav ua poj niam xwb, nws lub neej yav pem suab thiaj li yuav tsis txom nyem. Tsis tas li ntawd xwb los nws kuj tseem yuav pab tau neb ua niam ua txiv, kom neb lub neej yav pem suab no muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj thiab. Thaum thawj tswv zos hais kiag li ntawd mus rau Kaj Siab niam thiab txiv nkawd, ces Kaj Siab txiv thiaj li txawm teb rau thawj tswv zos hais tias, Zoo kawg thawj tswv zos. Nyob li ntawd tus kwv tij no nws yeej tuaj nrog wb ua niam ua txiv tham tag lawm, ces wb hais lus tu nrho li no rau koj tus ua tswv zos nawb. Ces wb nug wb tus me ntxhais ib los ua ntej tso seb nws puas yuav yeem los tsis yeem. Yog nws yeem no ces haj yam zoo xwb, tiam sis nws tsis yeem no ces ntshe wb yuav quab yuam nws tsis tau, vim hais tias nws twb muaj tus qhaib uas zoo zoo lawm. Tus qhaib ntawd los tseem yog dab laug thiab niam dab laug nkawd tus me tub thiab xwb. Qhov ntawd no yog ib qho txheeb txheeb tshaj plaws li ces ntshe yuav muab rhuav tshem tsis tau na. Thaum no thawj tswv zos thiaj li txawm hais rau nkawd hais tias, Ua li ntawd los mas, ces cia tam sim no neb cia li mus nug neb tus me ntxhais nram tsev seb ua li nws puas tuaj yeem los tsis yeem. Hais tag nrho li ntawd xwb, ces Pheej Moo thiab Nkauj Nog nkawd thiaj li tej liag rov qab los mus txog ntua rau puag nram tsev. Nkawd thiaj li txawm los hais rau nkawd tus me ntxhais Kaj Siab hais tias, Me ntxhais, puas tas thaum uas neb tseem mus pov pob es neb tsis tau los ntawd ces txawm muaj ib tug yawg nplua nuj los txog rau hauv peb tsev no. Nws hais tias nws tuaj pom koj, nws nyiam koj heev li, nws xav yuav koj mus ua nws tus poj niam no. Wb ua niam ua txiv teb rau nws hais tias koj twb muaj tus qhaib lawm es wb tsis kam. Ces tus yawg nplua nuj ntawd lawv thiaj li tawm mus tag, tiam sis lawv ho tsis mus rau qhov twg, lawv kuj tseem mus rau puag pem tswv zos lawm thiab. Qhov tswv zos hu wb mus no, ces tswv zos hu wb mus tham txog qhov teeb meem uas tus yawg nplua nuj ntawd xav tau koj ntawd xwb. Ua li wb nug koj tus me ntxhais ib los sob, ua li koj puas tuaj yeem yuav mus yuav nws los tsis mus, thiab koj puas tau pom nws li? Thaum no Kaj Siab thiaj li txawm teb rau nws niam thiab nws txiv nkawd hais tias, Ob, niam thiab txiv, kuv pom kawg los mas. Puas tas nws yeej tuaj pom kuv puag pem tshav pob, kuv twb mus nrog nws tham ob peb los lawm thiab. Kuv teb rau nws hais tias kuv twb muaj hluas nraug lawm es kuv tsis kam yuav nws thiab kuv tsis kam nrog nws pov pob, es kom nws mus nrhiav dua lwm tus no. Xav tsis txog hais tias nws yuav los txog rau ntawm peb tsev no thiab. Neb ua niam ua txiv neb rov qab mus hais rau lawv hais tias txawm li cas los kuv yeej tsis kam yuav vim kuv twb muaj tus qhaib lawm. Tsis tas li ntawd xwb los tus yawg nplua nuj ntawd nws twb laus lawm, nws twb tsis phim kuv, es kuv tsis kam mus yuav nws no nawb. Thaum uas Kaj Siab teb li ntawd mus rau Kaj Siab niam thiab txiv, ces Kaj Siab niam thiab txiv thiaj li txawm teb hais tias ua li ntawd. Nkawd thiaj li txawm rov qab tuaj txog ntua rau puag pem thawj tswv zos lub tsev. Thaum tuaj txog ces nkawd thiaj li mam teb lus rau thawj tswv zos hais tias, Ub, thawj tswv zos, wb yeej tau pais nug wb tus me ntxhais lawm tiam sis pes tsawg los wb tus me ntxhais yeej tsis yuav na. Wb tus me ntxhais hais tias tus kwv tij no nws twb laus lawm, yog li no wb tus me ntxhais tseem hluas thiab nkawd tsis sib phim. Tsis tas li ntawd xwb los nws twb muaj nws tus qhaib uas nws twb hlub hlub nyiam nyiam lawm. ces nws yeej tsis kam yuav kiag li no. Koj ua thawj tswv zos los thov koj ho nkag siab thiab, es hais kom cov kwv tij no rov qab, thiab cov ntxhais tseem tshuav coob tshuav ntau nyob rau hauv peb lub zos no cov zoo zoo nkauj yeej tseem muaj, es kom lawv mam li mus nrhiav dua. Thaum no thawj tswv zos thiaj li txawm teb ntua rau Pheej Moo ntag, Me kwv Moo, koj hais dab tsi li ntawd ko? Yuav tsum muab koj tus me ntxhais rau tus yawg nplua nuj ntawm no yuav ua poj niam xwb xwb mas thiaj li tag na. Kuv yog tus loj tus saib xyuas lub zej lub zos no, kuv hais li cas yuav tsum yuav li ntawd me. Txawm li cas los neb yuav tsum quab yuam kom tau neb tus me ntxhais mus yuav tus yawg nplua nuj no xwb xwb mas thiaj li yuav tag. Tsis li ntawd mas teeb meem yeej tsis tag kiag li na. Kuv yeej pom qhov teeb meem yuav tshwm sim ua ntej los tom no lawm. Yog hais tias neb tseem tsis ua li kuv hais thiab, thaum kawg ntshe neb yuav tsis tau ib yam dab tsi. Neb tus ntxhais los cia li yuav nrog lawv mus dawb dawb do do, seb neb ua niam ua txiv ho yuav xav li cas lawm xwb. Vim peb Hmoob no ces muaj txoj cai zij lawm. Yog thaum lawv tuaj zij lawm, neb ua niam ua txiv los neb yuav ua tsis tau li cas lawm nawb. Kuv ua tswv zos kuv hais li cas ces kav tsij ua li ntawd xwb. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb, ces txawm pom hli yawg Txooj nqa hlo ib hnab nyiaj muaj 30 choj ntim rau hauv, coj los mus tso plhuav rau saum rooj. Yawg Txooj thiaj li txawm hais kiag rau Kaj Siab niam thiab txiv nkawd hais tias, Niam thiab txiv, ntawm no yog ib qho nyiaj 30 choj, peb muab rau neb kom neb mus ntuas neb tus me ntxhais, kom neb tus me ntxhais kam yuav peb tus yawg loj ntawm no. Tom qab ntawd peb tseem yuav ntxiv 70 choj rau neb, kom txwm nkaus 100 choj rau neb ntag. Lub sij hawm ntawd tus thawj tswv zos nthe nqho lawm xwb tsis pom qab yuav ua li cas. Ib qho ntxiv los yeej muaj tseeb tiag li uas tus thawj tswv zos hais ntawd thiab. Vim hais tias peb Hmoob ces yeej muaj txoj kev cai zij, yog thaum koj zij tus ntxhais tod los lawm, lwm tus sab nraud tsis muaj feem xyuam dab tsi hlo. Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv nkawd ua tsis tau tes li cas lawm, ces nkawd thiaj li txawm ua siab khaws nkaus pob nyiaj ntawd. Nkawd thiaj li txawm hais rau txiv xeev laus hais tias, Txiv xeev laus, yog koj hais cuag li koj, yog hais tias hnub qab ntsam ntsis muaj teeb meem dab tsi tuaj, koj yuav tsum ua tus thab tsob thiab lav tag nrho nawb. Thawj tswv zos thiaj li txawm nthe nqho ntag, Ua li ntawd los mas neb pheej yuav hnyav siab ua dab tsi? Kuv hais li cas ua li ntawd xwb, muaj teeb meem dab tsi tuaj kuv mam li ua tus ntses tus lav tag nrho. Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv nkawd thiaj li txawm tau nqa 30 choj nyiaj rov qab los mus txog rau puag nram tsev no. Nkawd thiaj li txawm muab 30 choj nyiaj ntawd coj los mus tso plhuav rau saum rooj. Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv nkawd ua lub ntsej muag ntshoo ntsho thiaj li txawm hais rau Kaj Siab hais tias, Me ntxhais, koj sim ntsia ntawm no seb yog dab tsi? Kaj Siab hais tias, Niam thiab txiv, ua li cas txawm ua luaj li kuv tsis nkag siab. Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv nkawd thiaj li txawm hais rau Kaj Siab hais tias, Me ntxhais, li cas los thawj tswv zos lawv yeej quab yuam wb kom wb cia li hais kom tau koj mus yuav tus yawg nplua nuj ntawd xwb xwb li no na. Yog hais tias koj tseem tsis mus yuav tus yawg nplua nuj ntawd thiab, tsis paub hais tias xyov yuav muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau peb kiag li. Lub sij hawm ntawd los Nuj Txeeg nws kuj nyob rau ntawd thiab, ces Nuj Txeeg nkawd kuj yog poob siab nthav. Nuj Txeeg thiaj li txawm hais tias, Phauj thiab yawg laug, yog ua li cas thawj tswv zos thiaj li ua li ko? Saib ntxim li thawj tswv zos yuav raug tus yawg nplua nuj ntawd ntiav lawm. Thaum no ces Pheej Moo thiaj li txawm teb hais tias, Yog kawg los mas me tub, ntsia xwb ces yeej paub hais tias yeej raug tus yawg nplua nuj ntawd ntiav lawm, es thawj tswv zos thiaj li ua heev tag npaum li no. Thaum no ua rau Kaj Siab nws txawm quaj quaj, ces Kaj Siab thiaj li txawm teb rau nws niam thiab nws txiv nkawd hais tias, Niam thiab txiv, txawm yuav ciaj thiab yuav tuag los kuv yuav tsis kam yuav tus yawg nplua nuj ntawd ko kiag li. Yog kuv yuav nws ces kuv xwm tuag xwb. Thaum no Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv nkawd los tsis pom qab yuav ua li cas, ces nkawd thiaj li txawm hais rau Kaj Siab hais tias, Me ntxhais, yog li no ua li me tub neb es neb puas sib nyiam tiag? Yog hais tias neb sib nyiam tiag ces me tub cia li coj koj mus yuav lawm xwb. Tag kis sawv ntxov ntxov ces neb cia li tawm ntawm lub zos no mus kom sai li sai tau, es seb neb puas dim, seb neb puas tau nyob ua ke lawm xwb. Tsis li ntawd mas ntshe thawj tswv zos los yuav tsis tso tseg kiag li na. Ntshe lawv yeej yuav ua kom tau koj rau tus yawg nplua nuj ntawd xwb xwb mas thiaj li yuav tag. Yog li tib lub sij hawm ntawd xwb nkawd thiaj li txawm teb rau Pheej Moo thiab Nkauj Noog nkawd hais tias, Niam thiab txiv, wb yeej sib nyiam thiab sib hlub heev li, tsuas yog neb pom zoo li ko xwb ces wb yeej txaus siab. Yog li nyob rau tib lub sij hawm ntawd xwb ces nkawd txawm npaj khoom zoj pes zees tag lawm. Ib hmos tag kis kaj ntug thaum uas qaib qua thawj tsig ntawd xwb, ua lub ntuj nyuam qhuav pom kev txoog twb zeem neeg tsis tshua tseeb ntawd, ces Kaj Siab thiab Nuj Txeeg nkawd thiaj li muab hauv kev tawm hauv lub zos Tiaj Xyoob ntawm no mus lawm. Thaum nkawd ob leeg tawm plaws mus xwb mas nkawd khiav li khiav ntshai li ntshai xwb, hauv siab ces nrov pig pig poog poog. Txhawj tsam ib me ntsis ces tus yawg nplua nuj ntawd lawv ho caum nkawd qab tuaj txog thiab xyov thaum ntawd yuav ua li cas li. Tiam sis mas lawv twb tsis paub hais tias lub sij hawm thaum uas Kaj Siab nrog rau Nuj Txeeg thiab nws niam nws txiv lawv sawv daws sib tham nyob rau sab hauv tsev, ces twb muaj tib neeg tuaj nyiag soj thiab nyiag mloog no tag ib puas yam tsav li lawm. Lub sij hawm thaum uas Kaj Siab thiab Nuj Txeeg nkawd khiav tawm plaws hauv lub zos Tiaj Xyoob no los mus li ib ncua ke, nkawd txawm los mus txog ntua rau puag tom ib lub hav ntoo loj loj tag zog li. Thaum ntawd ces twb pom kev lawm tiam sis mas lub hnub tseem tsis tau tawm xwb. Txawm tawm plaws sab puag pem qaum kev los mus thaiv nkaus nkawd kev, nkawd mam li ntsia zoj no ua ciav pab ntawm no tsis yog leej twg. Pab ntawm no ces txawm yog tus yawg nplua nuj lawv xwb. Lawv twb los muab Nuj Txeeg thiab Kaj Siab nkawd vij vog tag nrho lawm. Nkawd ob leeg ces txawj li txhawj xwb poob siab nthav sib puag ruaj ruaj nyob rau hauv plawv kev cia. Tus yawg nplua nuj thiaj li txawm hais kiag rau nkawd hais tias, Neb tseem yuav khiav mus lwm qhov twg thiab? Yog hais tias kuv tsis tau koj tus hluas ntawm no, neb yeej yuav khiav tsis dim kiag li ntag. Nuj Txeeg ntsia zoj zoo li ntawd lawm ces Nuj Txeeg thiaj li txawm hais kiag hais tias, Yog vim li cas tiag es koj thiaj li ua li koj rau wb? Koj puas paub hais tias Kaj Siab nws yog kuv tus qhaib, thiab nws yog tus neeg kuv hlub lawm? Kuv yeej yuav tsis muab nws rau koj kiag li, ib qho ntxiv los nws twb tsis nyiam koj. Vim li cas koj thiaj li xav tau nws? Tus yawg nplua nuj ntawd thiaj li txawm teb ntua rov qab mus rau Nuj Txeeg hais tias, Tus hluas, koj tsis paub hais tias kuv yog leej twg puas yog? Yog hais tias kuv xav tau dab tsi lawm, kuv yuav tsum ua kom tau yam ntawd xwb xwb mas thiaj li yuav tag. Txawm tus tib neeg ntawd nws yuav nyiam kuv thiab tsis nyiam kuv los kuv tau nws lub cev xwb ces kuv yeej txaus siab lawm. Yog hais tias koj muab Nkauj Kaj Siab los rau kuv, kuv cog lus rau koj hais tias kuv mam li tso koj mus, thiab kuv mam li muab nyiaj muab kub kom ntau ntau rau koj ntag. Nyob rau tib lub sij hawm ntawd puag tom zos no, ces Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv nkawd txawm nqa tau 30 choj nyiaj ntawd mus txog ntua rau puag pem tswv zos lub tsev, yuav mus hais rau tswv zos thiab tus yawg nplua nuj ntawd hais tias nkawd tus me ntxhais tsis kam yuav tus yawg nplua nuj ntawd es kom tus yawg nplua nuj tsis txhob xav li cas, es tus yawg nplua nuj cov nyiaj ces nkawd tsis yuav thiab nkawd yuav muab rov qab no. Tiam sis thaum nkawd mus txog ntua rau puag pem tswv zos lub tsev ua li cas, nyob rau sab hauv tsev ces twb tsis pom tus yawg nplua nuj lawv lawm. Thaum no ces ua rau Pheej Hmoo thiab Nkauj Hluas nkawd poob siab nthav. Pheej Hmoo thiaj li txawm nug rau tus thawj tswv zos ntawd hais tias ua li es tus yawg nplua nuj lawv mus rau qhov twg tag lawm, ua li cas ho tsis pom lawv nyob rau sab hauv tsev. Thawj tswv zos thiaj li txawm teb rau Pheej Hmoo hais tias tag kis no ces lawv sawv ntxov ntxov mus lawm xwb, tsis paub hais tias xyov yog lawv mus dab tsi li. Tib lub sij hawm ntawd ces Pheej Hmoo thiaj li txawm muab kiag cov nyiaj tso plhuav rau hauv, hais kiag rau thawj tswv zos hais tias wb tus me ntxhais tsis kam yuav tus yawg nplua nuj ntawd, es nws cov nyiaj wb rov qab nqa tuaj thim rau nws na. Nkawd lub siab ces nrov pig pig poog poog xwb, yeej xav zoj hais tias tsis tau lawm. Yuav tsum yog hais tias tus yawg nplua nuj ntawd nws paub hais tias Kaj Siab thiab Nuj Txeeg nkawd khiav mus es lawv caum qab mus lawm xwb xwb li ntag. Thaum no ces nkawd ib niam txiv thiaj li tso sam ntws muab hauv kev thiab taug qub qab tuaj mus rau puag tim roob lawm. Nyob kiag rau tib lub sij hawm ntawd xwb, ces nyob kiag rau puag tom ib tog kev li no, tus yawg nplua nuj thiaj li txawm txib kiag nws peb tus tub qhe uas tseem hluas tsawv ntawd, hais kiag rau lawv hais tias kav tsij ua hauj lwm tam sim no. Pom kiag muaj peb tus tub hluas ntawd thiaj li txawm ncaj nraim los mus ti nkaus txog ntua rau ntawm uas Nuj Txeeg thiab Kaj Siab nkawd. Peb tus tub hluas no thiaj li txawm muab nkawd dua rhe. Tib lub sij hawm ntawd ces Nuj Txeeg thiaj li txawm ntaus tib teg xaiv ib nrig rau ib tug ib sab plhu ntawd ua nws fee hlo nrov voog rau puag tod. Tos nco xwb ces ua nws Nuj Txeeg pov rhees nrov lawm rau puag nram qab kev ncho pa lug. Tib lub sij hawm ntawd muaj ib tug thiaj li txawm ncaj nraim mus nthos nkaus ntsiab nkaus tau Nuj Txeeg lub ntsej tsho tsa hlo, ntaus ob peb nrig rau Nuj Txeeg ob sab plhu, muab Nuj Txeeg fiav ua nws pov rhees nrov poog rau puag pem plawv kev no. Nkawd ob leeg thiaj li txawm muab Nuj Txeeg ncaws thiab tsuj ua nws ncho pa lug nyob rau hauv plawv kev cia. Lub sij hawm Kaj Siab pom rhe li ntawd mob nws lub siab dhau, ces Kaj Siab thiaj li txawm khiav sawv ntws sab puag tom no mus qawm liag rub rhe thiab tsis pub kom lawv ntaus. Tiam sis mas muaj ib tug ntawd twb muab Kaj Siab ob sab tes tuav tau lawm, ces Kaj Siab twb mus tsis tau rau puag tom Nuj Txeeg li. Nuj Txeeg ces ntshav ncauj ntshav ntswg ces tsis sua lawm xwb, lub ntsej muag mus rau tej tes tej taw ib ce ces los av tag li. Thooj txhij tib lub sij hawm thaum lawv sib ntaus li ntawd xwb, ces kuj tab tom hais tias Pheej Hmoo thiab Nkauj Hluas nkawd kuj khiav sib tuaj txog ntua li ntawd lawm thiab. Nkawd thiaj li txawm nthe nqho hais tias cia li tsum tam sim no yog muaj teeb meem dab tsi tiag ua li cas neb ho sib ntaus hnyav tag npaum li no. Thaum ntawd tus yawg nplua nuj ntawd cov tub qhe thiaj li mam ntse rhe. Ces nkawd thiaj li mam khiav si mus ti nkaus rau ntawm uas Nuj Txeeg. Nuj Txeeg ces sab li sab xwb, tom tab ntshav ncauj ntshav ntswg ces ntws ntsis sua los mus lawm xwb, ho los av tag li. Yog li lub sij hawm ntawd Pheej Moo thiaj li txawm hais kiag rau tus yawg nplua nuj hais tias, Kwv tij, yog ua li cas koj yuav lim hiam tag npaum li koj? Koj yuav muab tus me tub no ntaus sab ua luaj li? Thaum ntawd tus yawg nplua nuj thiaj li txawm teb ntua hais tias, Seb neb puas yuav kam neb tus me ntxhais rau kuv los tsis kam xwb los mas. Yog hais tias neb tsis kam, neb los yeej yuav tsis dim ib yam nkaus li thiab. Tib lub sij hawm ntawd Pheej Moo thiaj li txawm npau taws vog, ces Pheej Moo thiaj li txawm hais kiag thiab teb ntua mus rau tus yawg nplua nuj ntawd hais tias, Ib tug neeg siab phem siab lim hiam zoo li koj, npaj huab luag noj huab luag haus, npaj txeeb luag li los ua yus li li koj xwb. Txawm hais tias kuv tus no tuag kiag lawm los kuv yeej tsis kam muab kuv tus me ntxhais rau koj yuav ua poj niam kiag li ntag. Koj tsis txhob npau suav. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb mas ua rau tus yawg nplua nuj npau taws heev li. Ces tus yawg nplua nuj thiaj li txawm nthe nqho rau nws cov tub qhe ntawd hais tias, Nej tsis hnov qhov nws hais ntawd los? Sim qhia cai kom nws paub kiag soj. Muaj ib tug thiaj li nqa loo ib yam qws los mus ntaus tib teg nrov phooj rau ntawm uas Pheej Moo nraub qaum, ua rau Pheej Moo txhoj caug ntua nrov lam rau puag tom no, xa ua rau Pheej Moo ntshav ncauj ntws si tam sim ntawd lawm thiab. Pheej Moo ces sab li sab dov zog los mus rau puag tom Nuj Txeeg lawm xwb. Nkauj Noog ntsia zoj tsis tau lawm, Nkauj Noog thiaj li khiav sas ntws mus rau puag tom Pheej Moo. Muaj ib tug tub hluas thiaj li txawm rub rhe fiav ua rau Nkauj Noog ces pov rhees rau tshab puag tom no thiab xwb. Lawv sawv daws ces quaj nrov vig vig vwg vwg lub sij hawm ntawd. Thaum uas Kaj Siab ntsia zoj tsis tau lawm ces Kaj Siab thiaj li txawm txhoj caug ntua rau hauv av thiab thov tus yawg nplua nuj ntawm no. Kaj Siab thiaj li txawm hais rau tus yawg nplua nuj ntawm no hais tias, Thov koj tsis txhob ntaus kuv niam thiab kuv txiv lawm, thiab thov koj tso Nuj Txeeg mus. Kuv mam li kam yuav koj thiab kuv mam li mus ua koj tus poj niam, es thov koj tso lawv mus thiab tsis txhob ntaus lawv lawm. Tus yawg nplua nuj zoo siab heev li thiaj li txawm lug ib suab nrov nrov. Tus yawg nplua nuj thiaj li txawm hais thiab teb ntua mus rau Kaj Siab hais tias, Koj yeej hais tiag tiag li los? Yog hais tias koj hais tiag tiag, kuv mam li tso lawv mus los yeej tau kawg. Kaj Siab txawm quaj quaj ces Kaj Siab thiaj li txawm teb hais tias, Kuv yeej hais tiag tiag, kuv yeej tsis dag koj li. Thaum no tus yawg nplua nuj thiaj li txawm hais tias, Ua li ntawd tau kawg, yog li ntawd kuv mam li tsis ntaus lawv lawm, tiam sis koj cia li nrog peb mus tam sim no. Kaj Siab txawm hais kiag ntxiv rov qab hais tias, Thov koj muab lub sij hawm kuv mus nrog lawv tham ib lo lus tso, ua zaum kawg tso es kuv mam li nrog koj mus. Tus yawg nplua nuj thiaj li teb hais tias, Ua li ntawd tau kawg. Thaum no tus yawg nplua nuj thiaj li txawm hais rau kom ib tug tub qhe ntawd cia li tso Kaj Siab tam sim ntawd no. Thaum tso plhuav Kaj Siab xwb ces Kaj Siab thiaj li khiav sa lam puag tod los mus qawm liag Nuj Txeeg nrog rau nws txiv thiab nws niam lawv sawv daws. Lawv pab niam txiv tub thiaj li mam sib qawg quaj, Kaj Siab thiaj li txawm hais rau Nuj Txeeg thiab nws niam nws txiv lawv sawv daws hais tias, Zaum no kuv yuav nrog tus yawg nplua nuj ntawm no lawv mus lawm, nej nyob no ces saib xyuas nej tus kheej nawb. Thaum no Nuj Txeeg mas nws mob siab heev li, Nuj Txeeg yeej tsis kam. Nuj Txeeg hais rau Kaj Siab hais tias, Tsis tau Kaj Siab, txawm li cas los kuv yuav tsum pab kom tau koj xwb, kuv yeej tsis pub kom koj nrog lawv mus kiag li. Yog koj mus lawm es kuv yuav ua li cas nyob? Txawm Nuj Txeeg yuav hais li ntawd los nws twb ua tsis tau li cas. Nws hais tias yuav pab kom tau no los nws lub zog twb tsis muaj, tsuas yog hais tias tseem sawv los mus nrog lawv tawm tsam thiab ces tsuas yog raug tus yawg nplua nuj no cov tub tes tub taw muab ncaws muab ntaus haj yam sab tshaj qhov qub lawm xwb. Kaj Siab co co taub hau, Kaj Siab teb thiab hais rau Nuj Txeeg hais tias, Nuj Txeeg, txawm li cas los lub sij hawm no ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo lawm, yeej tsis muaj ib tug tswv ntuj yawm saub qhov twg uas yuav nqis tau los pab peb. Yog li no qhov yuav pab tau kom nej sawv daws tsis txhob ntsib teeb meem thiab tsis txhob ua li cas ces tsuas yog kuv nrog tus yawg nplua nuj no mus xwb. Thaum Kaj Siab hais tag nrho li ntawd xwb ces Kaj Siab thiaj li txawm sawv tsees los txog ntua rau puag tom tus yawg nplua nuj. Tus yawg nplua nuj thiaj li txawm ntho nkaus tuav kiag Kaj Siab sab tes coj Kaj Siab tawm plaws ntawm qhov chaw ntawd mus lawm. Thaum no Nuj Txeeg txawm yuav mus caum Kaj Siab no, tiam sis Kaj Siab niam thiab Kaj Siab txiv nkawd thiaj li txawm tu kiag Nuj Txeeg. Nkawd thiaj li txawm hais rau Nuj Txeeg hais tias, Me tub, tswj koj lub siab kom tus tso, peb mam li nrhiav lwm txoj hauv kev yuav tsum mus pab tau me ntxhais xwb. Yog hais tias koj tseem mus tam sim no thiab ces npaum nkaus li koj coj koj tus kheej mus tua pov tseg xwb. Tib pliag zoj ntawd xwb ces tus thawj tswv zos txawm khiav sas ntws tuaj ti nkaus txog ntua rau ntawm lawv. Tus thawj tswv zos thiaj li txawm cem cem thiab hais rau Pheej Moo thiab Nkauj Noog nkawd hais tias, Kuv twb hais rau neb ua ntej lawm ne, hais tias tom ntej no yuav muaj teeb meem kom neb kav tsij ua li kuv hais xwb txhua yam txhua tsav thiaj li yuav zoo. Sim saib seb neb tsis ntseeg kuv zaum no neb pom lawm los pom. Nyiaj los tsis tau, tsis tas li ntawd los yus tus ntxhais los tseem poob mus rau luag lawm thiab, es zaum no neb yuav ua li cas? Tus thawj tswv zos ces cem li cem xwb, ho lawv ces tsuas tau quaj li quaj. Tsis pom qab ua li cas lawm ces tus thawj tswv zos lawv thiaj li txawm sib pus thiab coj lawv sawv daws rov qab los mus rau puag tim zos no lawm xwb. Lub sij hawm uas tus yawg nplua nuj tau coj Kaj Siab mus lawm mas ua rau Nuj Txeeg nws mob siab heev li. Nuj Txeeg yuav mus pab kom tau Kaj Siab rov qab los no, tiam sis mas nws tus phauj thiab tus yawg laug nkawd hais rau nws hais tias kom Nuj Txeeg tsis txhob mus ib leeg li ntawd, es cia mam li nrhiav dua lwm lub tswv yim seb yuav ua li cas. Yog hais tias Nuj Txeeg mus ib leeg li ntawd yuav muaj kev phom sij txog rau Nuj Txeeg tus kheej thiab no. Nkawd thiaj li muab Nuj Txeeg tuav cia rau hauv tsev thiab tsis pub kom Nuj Txeeg tawm mus rau sab nraud kiag li. Nyob rau hmo ntawd ces lawv sawv daws kuj sib pab nrhiav tshuaj coj los mus qhwv rau Nuj Txeeg lawm thiab. Ces kuj ua rau Nuj Txeeg tej qhov nqaij mob ntawd thiab qhov nqaij doog ntawd kuj ib nyuag zoo me ntsis lawm. Lawv sawv daws thiaj li txawm tau pw nyob rau hauv tsev ib hmos kaj ntug. Thaum uas twb pom kev lawm ces tus phauj thiab tus yawg laug nkawd mam li sawv los saib ua cas twb tsis pom Nuj Txeeg nyob rau qhov twg li lawm. Txawm ua rau tus phauj thiab tus yawg laug nkawd poob siab nthav, ces tus phauj thiaj li txawm hais kiag rau tus yawg laug hais tias, Koj txiv, ntshe tsis yog me tub twb caum me ntxhais qab mus lawm los cas? Ua li cas ho tsis pom me tub Nuj Txeeg lawm? Thaum no ces Nuj Txeeg tus yawg laug thiaj li txawm teb thiab hais rau nws tus phauj hais tias, Koj niam lauj, ntshe yeej yog li koj hais lawm ntag. Tsuas tsuas wb cia li mus caum lauj, tsam ib ntsis ho muaj teeb meem dab tsi thiab. Lub sij hawm ntawd ces Nuj Txeeg tus phauj thiaj li txawm hais kiag rau nws tus yawg laug hais tias, Koj txiv, koj tseem raug mob sab heev li thiab, koj nyob twj ywm tsev es cia kuv mam li mus caum xwb. Thaum no Pheej Moo thiaj li txawm hais rau Nkauj Noog hais tias, Koj niam, tsis tau, wb ob leeg yuav tsum mus ua ke xwb, koj mus ib leeg kuv tsis tso siab. Nkauj Noog txawm hais ntxiv hais tias, Koj txiv, cia kuv mam li mus hais me tub Kub nrog kuv mus. Thaum Nkauj Noog tsis kam kom Pheej Moo mus ces Nkauj Noog thiaj li kom Pheej Moo nyob twj ywm saib tsev, vim hais tias nyob rau nag hmo ces Pheej Moo twb raug ntaus sab kawg nkaus li thiab. Nkauj Noog thiaj li txawm tuaj txog ntua rau puag pem txiv hlob lawv tsev, ces thiaj li txawm pom dheev Tub Kub. Nkauj Noog thiaj li tau thov Tub Kub kom Tub Kub cia li nrog Nkauj Noog nkawd raws qab mus tam sim ntawd no. Nkawd ob leeg thiaj li khiav si tawm plaws rau puag tim ntug zos thiab taug qub qab mus lawm. Nyob kiag rau tag kis thaum sawv ntxov ntawd xwb, ces Nuj Txeeg twb sawv ntxov ntxov thiab nws twb tawm hauv tsev, yeej tsis ua suab sab thiab yeej tsis pub kom nws tus phauj thiab tus yawg laus nkawd paub kiag li. Thaum Nuj Txeeg mus txog ntua rau puag tim ntug zos, Nuj Txeeg thiaj li txawm mus nrhiav zoj zeeg tau kiag ib tug qws uas luaj nkaus li yaj npab ntev nkaus li ib tshim no thiab ntag. Nuj Txeeg thiaj li txawm xav zoj hais tias tej zaum lawv yuav mus tsis tau deb luaj twg thiab. Nuj Txeeg thiaj li txawm nqa kiag yav qws ntawd thiab khiav si caum qab mus rau puag tim ub lawm. Nuj Txeeg twb mus caum caum tau ib tav su kev los ua cas mus caum tsis cuag kiag li. Nuj Txeeg thiaj li txawm xav zoj hais tias ua li cas kuv ho caum tsis cuag li. Ntxim li nag hmo lawv yuav mus tsis tau deb luaj twg na. Nuj Txeeg nws thiaj li rau rau siab thiab khiav khiav mus rau puag tom hauv ntej mus mus ib hnub twb yuav tsaus ntuj. Ces Nuj Txeeg thiaj li txawm hnov ib co suab sib tham uas nyob rau puag tom nws hauv ntej lawm. Nuj Txeeg thiaj li txawm xav zoj rau hauv siab hais tias yuav tsum yog pab no lawm xwb xwb li ntag. Yog li Nuj Txeeg txawm tsis mus hauv txoj kev, ces Nuj Txeeg thiaj li txawm tshuv mus rau sab qaum kev puag pem cov hav zoov pem, mus xauj saib ua li nyob rau puag tom nws hauv ntej yog leej twg. Yog li tib lub sij hawm ntawd xwb Nuj Txeeg thiaj li txawm mus soj soj mus pom dheev ua ciav txawm nyob kiag rau puag tom ib lub zeeg tiaj uas tiaj tsis tsawv. Ces tus yawg nplua nuj ntawd lawv thiaj li txawm los mus ua tau ib qhov chaw nyob rau ntawd thiab tsauv tau ib cub taws. Lub sij hawm ntawd ces twb tsaus ntuj lawm thiab. Ces lawv thiaj li txawm los rub tau ib lub tsev ntaub nyob kiag rau ntawm lub tsev ntaub ntawd. Ces txawm pom dheev tus yawg nplua nuj nrog Kaj Siab nyob ua ke saum rau ntawd. Kaj Siab nws quaj quaj thiab nws chim chim siab tag zog li. Txawm hnov tus yawg nplua nuj ntawd hais rau Kaj Siab hais tias, koj tsis txhob quaj, txawm li cas los kuv pam xeeb yuav tau koj lawm ces kuv yuav tsum hlub koj xwb. Koj yuav kuv koj thiaj li tsis txom nyem, thiab koj tsis txhob xav qhov yuav khiav rov qab kiag li, vim koj nyob rau hauv kuv xib teg lawm, ces koj yeej khiav tsis dim kuv ib zaug kiag li nawb. Kaj Siab quaj quaj tu tu siab thiab ntxub tus yawg nplua nuj ntawm no tshaj plaws li. Kaj Siab ces fee hlo rau sab tod xwb yeej tsis teb ib los kiag li ntag. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb Nuj Txeeg pom thiab hnov tag txhua yam txhua tsav li ntawd, ces txawm pom dheev yawg Txooj nrog rau peb tus tub hluas ntawd tseem tab tom zaum nte taws nyob rau ntawm lub qhov cub. Thaum no ces Nuj Txeeg thiaj li txawm muab nws yav qws ntawd thiab hle hlo nws txoj siv liab los mus khi kiag khov kho nrog nws sab tes tuav rawv ua ib ke rau ntawd, kom thaum uas Nuj Txeeg ntaus mus los kom tus qws ntawd tsis txhob plam ntawm Nuj Txeeg sab tes kiag li no ntag. Yog li tib lub sij hawm thaum uas lawv tsis nco qab ntsia li ntawd xwb, Nuj Txeeg thiaj li tawm plaws khiav sab las sab puag tom no mus ti nkaus rau ntawm peb tus hluas ntawd. Nuj Txeeg thiaj li txawm xa tib teg nws tus qws rau ib tug hluas ntawd xwb qwb ua nws fos ntais khwb rwg kiag rau ntawd lawm ntag, tuag kiag tam sim ntawd lawm. Tib lub sij hawm ntawd ua vim ua voog pom dheev ob tug hluas ntawd txav zog sawv tsees rau ob sab, yawg Txooj thiaj li txawm nthe nqho hais tias, tsuag tsuag ob yawg hluas cia li xyuas tam sim no. Tib lub sij hawm thaum ntawd xwb ces ob yawg hluas ntawd thiaj li txawm nkag nav tuaj kiag rau ob sab. Muaj ib tug nkag nav sab puag tod los, ces Nuj Txeeg thiaj li txawm rho nws tus qws ntaus tib teg ua nws ntob nkaus ib sab plhu ntawd, ua nws pov rhees rau puag tod rov las ntshav ncauj tsis sua tawm los. Muaj ib tug twb khiav loo sab puag tod no mus ncaws tib teg thiab tuam ua nws ntob nkaus rau ntawm Nuj Txeeg nraub qaum, xa ua rau Nuj Txeeg ces rov las rau puag tod lawm thiab. Thaum uas tus hluas ntawd nkag nav los ti nkaus rau ntawm Nuj Txeeg ncaws tib teg tuaj rau Nuj Txeeg, ces Nuj Txeeg thiaj li txawm muab nws yaj qws ntawd los mus thaiv thiab cug nkaus nrov phooj rau tus hluas ntawd sab ko taw. Nuj Txeeg thiaj li txawm sawv tsees ncaws tib teg ua rau tus hluas ntawd rov las rau puag nrad. Lub sij hawm thaum uas siav ciaj pauv siav tuag li no, es yus yeej muab yus txoj sia mus tiv thaiv thiab yeej tsis khuv xim yus txoj sia li lawm. Lub sij hawm ntawd ces txawm cia li ua rau yus cia li txawj txuj ci tes taw tuaj lawm thiab. Vim thaum yus lub siab khov txaus thiab tawv txaus lawm dab tsi los yus yeej tsis ntshai, ces yeej ua rau yus ua tau txhua yam txhua tsav li ntag. Yog li nyob rau tib lub sij hawm thaum uas Nuj Txeeg twb ntaus ua rau ob tug hluas no rov las rau puag tod lawm, Nuj Txeeg thiaj li khiav si sab puag tom no mus tuam tib teg ua nws ntob nkaus tus yawg nplua nuj ua nws pov rhees rov las rau puag tod thiab. Nuj Txeeg thiaj li txawm tuav kiag tau Kaj Siab sab tes sawv tsees tam sim ntawd. Nkawd ob leeg thiaj li khiav si mus lawm. Yawg Txooj thiaj li txawm thau hlo nws rab yaj phom los mus twb nkaus tua tib teg nrov nkig nkuav puag tom qub qab no mus, tiam sis mas ho tsis raug rau Nuj Txeeg thiab Kaj Siab nkawd. Kuj yog hais tias cuag nkaus li txoj moo zoo thiab nyob rau hmo ntawd, ces kuj txawm yog ib hmo uas qaim qaim hli kawg nkaus li thiab. Ces Nuj Txeeg thiab Kaj Siab nkawd thiaj li pom kev khiav rov qab los mus. Tib lub sij hawm thaum Kaj Siab thiab Nuj Txeeg nkawd khiav mus dhau plaws li ntawd lawm xwb, ces yawg Txooj nrog rau ob tug hluas thiaj li txawm khiav sam ntws los ti nkaus rau puag tom tus yawg nplua nuj, thiaj li mam los tsa tus yawg nplua nuj thiab hais rau tus yawg nplua nuj hais tias, Yawg loj, koj puas ua li cas? Thaum no tus yawg nplua nuj thiaj li txawm hais kiag rau lawv hais tias, Ua li cas nej cov ntsej muag ntawm ko yuav ua tsis tau hauj lwm rau kuv kiag li? Tsuag tsuag cia li mus txhom kom tau nkawd los rau kuv tam sim no. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ces ob yawg hluas ntawd thiaj li txawm mus nthom nkaus tau kiag nkawd ob rab ntaj. Yawg Txooj thiaj li txawm nthe nqho hais tias, Tsuag tsuag neb cia li caum mus ua ntej tam sim no, tsam ib ntsis tsis pom nkawd qab lawm thiab. Lub sij hawm ntawd lawv sawv daws thiaj li txawm caum kiag Nuj Txeeg thiab Kaj Siab nkawd qab mus rau puag tom ub lawm. Yuav tham los txog rau ntawm Nkauj Noog nyob rau lub sij hawm thaum Nkauj Noog tuaj coj Tub Kub thiab nkawd lawv qab tuaj mus li ntawd, ces nkawd twb caum caum tuaj ib hnub tsaus ntuj lawm, tiam sis mas nkawd yeej caum tsis tau kiag li, thiab tsis paub hais tias xyov lawv twb coj Kaj Siab mus txog rau qhov twg, thiab xyov yog Nuj Txeeg caum qab mus lawm los xyov yog Nuj Txeeg twb rov qab mus tsev lawm. Yog li lub sij hawm ntuj yuav tsaus ntuj li ntawd ces Kub thiaj li txawm hais rau Nkauj Noog hais tias, Niam ntxawm, zoo li uas twb yuav tsaus ntuj wb twb caum tsis tau li lawm ces wb rov qab mus tsev lawm xwb os, wb tsis txhob mus caum ntxiv lawm. Nkauj Noog lub siab tsis kheev li ces Nkauj Noog thiaj li txawm hais rau Tub Kub hais tias, Me Tub Kub, txawm li cas los wb twb caum qab tuaj txog rau ntawm no lawm. Kuv ntseeg tau hais tias me tub Nuj Txeeg nws yuav tsum caum me ntxhais Kaj Siab mus lawm xwb xwb li. Txawm hais tias tsaus ntuj los los ces wb nrhiav chaw pw tso, tag kis kaj ntug wb mam li caum mus ntxiv. Thaum no Tub Kub thiaj li txawm teb rov qab mus rau nws tus niam ntxawm hais tias, Niam ntxawm, ntshe tsis tau pob, vim tej niag hav zoov Nuj Txeeg ntsuab xwb xiab zoo li no xwb, thiab wb twb tuaj tau ib hnub ke twb tuaj deb kawg nkaus li lawm lauj. Ntshe wb yuav tsis tau luag pw nyob rau puag tom tej hav zoov Nuj Txeeg zoo li no. Thaum no Nkauj Noog txawm hais ntxiv rov qab mus rau Tub Kub hais tias, Me Tub Kub, koj tsis txhob ntshai thiab tsis txhob poob siab tsis txhob txhawj. Tej zaum nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab, txawm li cas los thov koj ho pab kuv thiab, es wb mus raws kom tau me ntxhais Kaj Siab thiab me tub Nuj Txeeg nkawd. Thaum no Tub Kub tsis pom qab yuav ua li cas ces Tub Kub thiaj li txawm teb rau nws tus niam ntxawm hais tias, Ua li ntawd los mas niam ntxawm, yog koj hais li ntawd koj los wb pw ntawm no es tag kis kaj ntug lawm ces wb mam li caum mus saib ua li wb puas mus caum cuag nyob rau qhov twg. Thaum nkawd ob leeg sib tham li ntawd tag ces nkawd thiaj li txawm nrhiav chaw pw nyob rau puag tom ib ntog kev zoo li no lawm. Tib lub sij hawm thaum uas Nuj Txeeg coj Kaj Siab khiav los mus li ntawd xwb, ces nkawd khiav los mus txog rau tej koog hav xyoob hav ntoo loj loj tsaus tsaus tsis pom kev, ces nkawd kuj yog khiav tau qeeb lawm. Khiav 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 los mus tshwm plaws rau tej qhov uas pom duab qaim hli thiab pom kev lawm ces mam li khiav tau nrawm xwb. Thiab ib qho ntxiv los kaj siab nws yog ib tug poj niam, ces nws yeej yuav khiav tsis ceev thiab tsis nrawm npaum nkaus li ib tug txiv neej. Yog li nyob rau tib lub sij hawm ntawd xwb tus yawg nplua nuj lawm, ces twb caum yuav tau thiab yuav cuag kaj siab thiab Nuj Txeeg nkawd lawm. Hnov lawv cov suab nthe ces nrov hij huaj tom qub qab tuaj lawm xwb. Neb cia li ntses tam sim no, yog hais tias neb tsis ntses peb caum cuag neb peb yeej tsis tseg neb kiag li ntag. Thaum ntawd mas ua rau Nuj Txeeg thiab Kaj Siab nkawd ob lub hauv siab mas nrhiav nrov pig pig poog poog xwb txog siav qhi. Txhawj los txhawj ntshai los ntshai, tsam ib me ntsis tus yawg nplua nuj lawm ho tuaj caum cuag nkawd thiab. Nuj Txeeg thiaj li txawm hais rau Kaj Siab hais tias, Kaj Siab, tsis txhob ntses kiag li na, tsuas tsuas wb cia li khiav kom ceev ceev xwb. Tsam ib me ntsis tus yawg nplua nuj lawv caum cuag wb, ces ntshe lawv yeej yuav tsum muab wb tua xwb xwb li ntag. Kaj Siab ces quaj ruj rhi lawm xwb hais rau Nuj Txeeg hais tias, Nuj Txeeg, xyov wb yuav ua li cas wb thiaj li yuav khiav dim li lauj. Nkawd sib pus khiav los mus li ntawd, mas muaj tej pob zeb pob ntoos los mus dawm ko taw ua rau ko taw ces ntuag tag to tag ntshav liab pes vog lawm twb tsis nco qab mob. Qhov uas nkawd ntshai tshaj plaws lub sij hawm ntawd, ces yog ntshai tsam ib me ntsis ces tus yawg nplua nuj ho tuaj caum cuag nkawd xwb. Thaum no nkawd ob leeg thiaj li txawm sib pus khiav khiav li ntawd los mus txog ntua rau ntawm ib koog hav zoov. Lub sij hawm ntawd tsaus tsaus ntuj thiab tsis pom kev. Thaum no Kaj Siab thiaj li txawm dawm taw ua nws ntog vij voog rau hauv av, thiaj li txawm qis kiag Kaj Siab sab ko taw lawm. Nuj Txeeg thiaj li txawm los mus tsa kiag Kaj Siab thiab hais rau Kaj Siab hais tias, Koj puas ua li cas Kaj Siab? Kaj Siab txawm teb rau Nuj Txeeg hais tias, Nuj Txeeg, mob mob kuv sab ko taw li os. Zoo li kuv sab ko taw qis lawm sub, kuv mus tsis tau kev li lawm. Nuj Txeeg thiaj li txawm hais rau Kaj Siab hais tias, Yog li ntawd koj cia los kuv ev koj wb mus. Nuj Txeeg thiaj li txawm ev kiag Kaj Siab ces nkawd ob leeg thiaj li khiav tawm plaws ntawm koog hav zoov ntawd mus no. Nkawd nyuam qhuav mus tsis deb li thaj tsam peb plaub lub quaj tsev xwb, ces tus yawg nplua nuj lawv twb tuaj caum tau kiag nkawd. Ob tug hluas uas muaj zog khov kho ntawd ces nkawd twb khiav los mus txog ntua rau puag pem hauv ntej, los mus thaiv kiag thiab tav kiag Nuj Txeeg thiab Kaj Siab nkawd hauv ntej lawm. Nkawd rho hlo nkawd ob rab ntaj thaiv kiag kev lawm ntag. Thaum no ces yawg Txooj thiab tus yawg nplua nuj nkawd ob leeg mam li khiav los mus txog ntua rau puag tom qub qab tim nkaus rau ntawm nkawd. Yawg Txooj thiaj li txawm thau hlo nws rab yaj phom nta hlo twb nkaus mus rau nkawd ntag. Lub sij hawm ntawd yawg Txooj thiaj li txawm hais kiag rau nkawd hais tias, Neb ob tug ntawm neb tseem yuav khiav mus rau qhov twg thiab? Koj tus ntsej muag ntawm koj muaj peev xwm kawg nkaus yom. Koj twb yuav luag tuag lawm los koj tseem tsis zeem thiab. Zaum no koj tseem tuaj nrhiav koj txoj kev tuag thiab ces ntshe yuav pab tsis tau koj lawm. Yawg Txooj tab tom yuav tua ces tus yawg nplua nuj thiaj li txawm cheem zoj hais tias, Tos tso yawg Txooj, koj tsis txhob maj rawm tua. Koj tua li ko tsam ib ntsis ho raug rau Kaj Siab lawm thiab. Ces yawg Txooj thiaj li txawm tsis tau tua. Tib lub sij hawm ntawd xwb ua ciav txawm hnov ua vig ua voog puag tom hauv ntej tuaj. Thaum no ces Nkauj Noog uas nkawd so nyob rau sab puag tom no, lub sij hawm ntawd tej zaum yuav tav thaj tsam li yav 11 moos uas ib tag hmo ntawd lawm ntag. Ces Nkauj Noog thiaj li txawm hais rau Kub hais tias, Me tub Kub, zoo li muaj tib neeg sib tham puag tom wb hauv ntej tod tuaj sub. Kub mloog zoj ua ciav txawm hnov zoo li ntawd tiag. Ces Kub thiaj li txawm hais rau Nkauj Noog hais tias, Yog kawg los mas niam ntxawm, yog li ntawd wb ho sim mus xauj soj yog lawv ua dab tsi nyob rau tod. Thaum no nkawd ob leeg thiaj li txawm ua ke ntawd los mus soj thiab maj mam nyas mus saib rau puag tom hauv ntej tod, saib nyob rau puag tod yog muaj teeb meem dab tsi, zoo yam li tib neeg sib nthe thiab yuav sib ntaus nyob rau puag tod. Ces thaum nkawd los mus txog ze ze thiab mam xauj pom tseeb tseeb ua ciav txawm qaim qaim hli, ces mam li pom tau hais tias ntawm no tsis yog leej twg. Ob tug uas nyob rau hauv nruab nrab ntawd ces txawm yog Nuj Txeeg thiab Kaj Siab nkawd xwb. Ho pab ntawd ces txawm yog tus yawg nplua nuj lawm xwb ntag. Thaum paub meej tseeb kiag li ntawd lawm, thaum no mas ua rau Nkauj Noog lub siab mas nrov pig pig poog poog xwb. Nkauj Noog thiaj li txawm hais kiag rau Tub Kub hais tias, Tub Kub, tsuag tsuag koj cia li mus pab nkawd tam sim no, tsam ib ntsis tus yawg nplua nuj lawv ho yuav muab nkawd tua thiab. Tub Kub ntsia zoj tsis tau lawm, ces Tub Kub thiaj li cuam ya sab puag tom no plhaw mus tuam tib teg ua rau ob tug hluas ntawd qaug pes coog rau ob sab. Thaum uas Kaj Siab thiab Nuj Txeeg nkawd tig ntsia dheev ua ciav txawm yog Kaj Siab niam thiab Tub Kub nkawd tuaj tshwm plaws rau ntawd ua rau nkawd zoo siab tshaj plaws li. Tib lub sij hawm ntawd xwb nkawd thiaj li txawm tig loo yuav khiav los mus rau puag tom Nkauj Noog thiab Tub Kub nkawd no. Ces yawg Txooj thiaj li txawm nqa hlo nws rab phom twb nkaus puag tom Kaj Siab nkawd nraub qaum tuaj. Thaum Nuj Txeeg pom dheev zoo li ntawd lawm ces Nuj Txeeg thiaj li txawm rub rhe Kaj Siab los mus rau tom hauv ntej, puag kiag Kaj Siab thiab cug kiag nws lub nraub qaum rau rab phom ntag. Txawm pom dheev yawg Txooj tua tib phom tib teg nrov nkig nkuav tam sim ntawd. Tab tom hais tias Nkauj Noog los ti nkaus rau ntawm nws tus me ntxhais Kaj Siab thiab Nuj Txeeg nkawd, ces Nkauj Noog thiaj li txawm muab nkawd tib thawb vau ntiag rau sab pem. ces cov mos txwv ntawm rab phom thiaj li ya loo tuaj ntob nkaus rau Nkauj Noog lub hauv siab uas nws tshab plaws. Thaum ntawd txawm pom Nkauj Noog txhoj caug ntua ntawm nws kaum ncauj ntws si ob kab ntshav, ua rau txhua yam txhua tsav ces ntses tag nrho, ua rau Kaj Siab thiab Nuj Txeeg nkawd ces tsuas hlo qhov ncauj loj loj lawm xwb. Thaum ntawd nkawd ob leeg thiaj li tib sa los hua kiag puag qawm liag tau Nkauj Noog. Nkauj Noog vau ntiag los mus rau hauv nkawd lub xub ntiag. Lub sij hawm ntawd Kaj Siab ces quaj li quaj xwb, Niam, ua li cas rau koj lawm niam, koj puas ua li cas? Thaum no txawm pom dheev ib tug hluas nyob rau sab puag pem, nws thiaj li txawm sawv tsees plhaw tib teg ncaws ua rau tub kub pov rhees rau puag nram qab ke. Lub sij hawm ntawd txawm pom yawg Txooj Ntag kiag nws rab yaj phom thiab nkag nav los mus ze zuj zus rau ntawm uas Nuj Txeeg, los mus twb nkaus nws rab phom rau Nuj Txeeg lub taub hau. Koj tus ntsej muag ntawm no, zaum no koj ces kawg tuag lauj. Nuj Txeeg ces xav zoj rau hauv siab hais tias, Kuv ces ua ib siab tuag lawm xwb lauj. Nuj Txeeg twb qi hlo nws lub qhov muag lawm. Thooj txhij tib lub sij hawm thaum uas yawg Txooj tab tom yuav nyem nws tus qib phom ntawd xwb, pom dheev muaj tib tug tsov daj lig khiav sab puag pem mas ceev tsis ceev, plhaw tib teg nqov kiag ib suab xwb tos nco mos ntho vij voog yawg Txooj rau sab puag nrad. Hnov yawg Txooj rab phom nrov ib teg nkig nkuav xwb, hnov yawg Txooj lub suab quaj qw hu hais tias, Pab thiab os! Ua nws ntsiag to rau puag nram qab ke lawm. Tib pliag zoj lub suab tsov quaj nyooj lawg sab puag nrad rov qab nce los lawm ntag. Thaum no ob yawg hluas ntawd ntsia zoj ntshe yuav tsis tau, ces ob yawg hluas ntawd thiaj li txawm khiav sam ntws sab puag tod los mus nyob kiag rau puag tom tus yawg nplua nuj qub qab. Ob yawg hluas thiaj li txawm hais kiag rau tus yawg nplua nuj hais tias, Yawg loj, tam sim no peb yuav ua li cas? Thaum no tus yawg nplua nuj thiaj li txawm teb rau nkawd hais tias, Tsis txhob ntshai, peb yuav tsum ua lub siab tawv qhawv, peb yuav tsum tawm tsam yeej tus tsov no xwb xwb li ntag. Ces thooj txhij lub sij hawm ntawd xwb txawm pom dheev tus tsov tib plhaw nyooj lawg txawb nrov poog rau ntawm hauv ntej ua nws ncho pa lug. Lub sij hawm ntawd tus tsov mas nyooj lawg tuaj mus rau tus yawg nplua nuj lawv xwb. Thaum uas Nuj Txeeg lawv pom dheev li no los kuj yog ua rau lawv ntshai tshaj plaws li thiab. Ces txawm pom dheev tus tsov ntawd tig kiag los mus ntsia ntsia rau Nuj Txeeg lawv tag, tus tsov ntawd thiaj li txawm tig kiag lem fias rov qab mus rau puag tom tus yawg nplua nuj lawm, nyooj lawg ntxi kaug nyag thiab nkag hnav mus lawm xwb. Pom tus yawg nplua nuj ces tshee li tshee xwb, ua rau zis ces tawm tag hauv ris li ntag. Tib lub sij hawm ntawd tus yawg nplua nuj thiaj li txawm hais kiag rau nws ob tug tub qhe ntawd hais tias, Neb cia li tawm tsam tus tsov tam sim no los. Tib lub sij hawm ntawd ob tug tub qhe ntawd thiaj li nqa loo nkawd ob rab ntaj khiav sim sab puag tod los mus nrog tus tsov ntawd no sib tawm tsam. Ho nyob li ntawm tus yawg nplua nuj, ces tus yawg nplua nuj yeej tsis quav ntsej tog twg li, cia li lem fias tig kiag qub qab thiab khiav ntawd mus rau puag tom ub lawm xwb. Lub sij hawm thaum uas ob tug hluas ntawd nqa nkawd ob rab ntaj los mus nrog tus tsov ntawd no sib tawm tsam, muaj ib tug nyuam qhuav rho hlo nws rab ntaj tsa hlo xwb mas tus tsov ntawd mas nrawm li nrawm. Tos nco xwb ces tus tsov ntawd twb ya tuaj nthos nkaus mos ntho tau ib tug hluas ntawd, npawv nkaus tau tus hluas ntawd lub caj dab tib xo, hnov tus hluas ntawd lub suab quaj nrov qawg no xwb ua nws ntsiag to. Rab ntaj poob nthav nrov nkhi nkha mus tsoo cov pob zeb nyob rau hauv av. Tus tsov ntawd twb fiav si ua nws tus hluas ntawd pov rhees rau puag nram qab ke lawm. Muaj ib tug ntawd thiaj li txawm rho hlo nws rab ntaj los mus tsuav tib teg rau tus tsov, hlais kiag ntawm tus tsov ntawd ib sab npab ua nws to ntshua ib kab liab ploog lawm thiab ntag. Tiam sis mas tus tsov thiaj li khawb tib teg ua rau tus hluas ntawd hauv siab ntuag rhe, muab tus hluas ntawd mos ntho tuaj kiag rau sab hauv qab npuaj ob peb teg, thiab xa ob peb kaug rau tus hluas ntawd lub caj dab ua nws tu nrho. Tib lub sij hawm ntawd tus hluas ntawd thiaj li tau tuag kiag lawm. Thaum uas tus yawg nplua nuj khiav los mus dhau plaws rau sab roob sab puag tim no, mus txog ntua rau ib qho uas ntxhab tsis tsawv, ces tus tsov twb mus caum cuag tus yawg nplua nuj lawm. Pom tus tsov plhaw tib tug daj lig puag tom qub qab no mus mos ntho tus yawg nplua nuj, ua rau nkawd ob leeg thiaj li txawm sib mos ntog vij voog ntawd rau puag nrad, thiaj li txawm mus khuab nkaus rau ntawm ib lub hauv paus ntoo uas loj tsis tsawv thiab. Ces tus yawg nplua nuj nyob rau sab hauv qab, tus tsov thiaj li txawm khawb ob peb teg rau tus yawg nplua nuj ntawm ob sab plhu ua nws to tag, ntshav mas liab pes vog nqaij ntuag tag li. Kuj yog tias tus yawg nplua nuj nws kuj nqa tau ib rab yaj phom nyob rau hauv duav thiab, ces tus yawg nplua nuj ntawd thiaj li txawm thau hlo nws rab yaj phom los mus twb nkaus rau ntawm tus tsov ntawd lub hauv siab, tua tib phom nrov nkig nkuav tam sim ntawd ua nws nrov poog no ntag, ua rau tus tsov ntawd lub zog ntaug nphaws. Tiam sis mas tus tsov ho xa tib kaug rau ntawm tus yawg nplua nuj ntawd lub caj dab, ua nws to ntshua pom nrhiav ob tug kaus mas rho daws rau ntawd. Hnov tus yawg nplua nuj ntawd lub suab nrov qawg no xwb tuag kiag tam sim ntawd lawm thiab. Lub sij hawm thaum uas tus yawg nplua nuj nws twb tuag li ntawd lawm, Ces tus tsov thiaj li mam tso plhuav tus yawg nplua nuj, nws thiaj li txawm los mus zaum ntua rau puag pem toj no txog siav qhi. Nyob kiag rau ntawm tus tsov ntawm no lub hauv siab ces ntshav ntws si los mus lawm xwb. Tus tsov ntawm no ces ua pa hlob pa yau, tus tsov thiaj li txawm ua tiag sawv thiab taug qub qab los mus rau puag tim Nuj Txeeg lawv lawm. Thaum no Nuj Txeeg lawv ces quaj li quaj xwb, ho Nkauj Noog ces twb tsis taus li lawm. Txawm hnov dheev ib lub suab tsov quaj nyooj lawg los sab puag tod los lawm tiag. Lawv sawv daws thiaj li mam tig zom zaws mus ntsia txawm pom dheev tus tsov los tib tug sab li sab los mus txog ntua rau ntawd, ntsia ntsia tuaj mus rau Nuj Txeeg lawv tag, ces tus tsov thiaj li khiav ob peb sas uas nws dag lig mus ploj ntais rau puag tom tw roob lawm xwb. Thaum no Nkauj Noog sab sab nws yuav tuag ces Nkauj Noog thiaj li txawm hais rau Kaj Siab thiab Nuj Txeeg nkawd hais tias, Me ntxhais thiab me tub, ntshe kuv yuav tsis zoo lawm. Me tub Nuj Txeeg, hnub no kuv muab kuv tus me ntxhais Kaj Siab rau koj es thov kom koj hlub hlub nws, thiab tsis txhob cem tsis txhob ntaus nws, ua ib tug txiv zoo pub rau nws mus kom txog hnub kawg nawb, es thiaj li tsim nyog qhov neb sib sib ntshaw ib zaug. Kuv ua niam los kuv thiaj li yog zoo siab. Nuj Txeeg thiaj li txawm teb rau nws tus phauj hais tias, Ua li ntawd phauj, koj yeej tsis ua li cas, koj yuav tsum zoo rov qab los xwb, tswj koj tus kheej kom tus. Thiab kuv cog lus rau koj hais tias yog hais tias kuv tau Kaj Siab lawm, kuv mam li hlub hlub nws mus kom txog hnub kawg. Koj ua phauj los koj tso siab thiab. Thaum no ces Nkauj Noog txawm tig los mus hais rau nws tus me ntxhais Kaj Siab hais tias, Me ntxhais, koj mus txog tsev ces hais rau koj txiv hais tias kom koj txiv tsis txhob quaj quaj. Txawm li cas los kuv twb pab tau neb lawm, tsuas yog neb ob tug me nyuam los sib tau lawm xwb. Ces twb tau raws nraim li peb tej laus tej lus cog yav ntuj puag thaud lawm, ces qhov no xwb twb yog ib qho ua rau kuv zoo siab tshaj plaws. Koj mus tau me tub Nuj Txeeg lawm, thov kom neb sib sib hlub nawb mog me ntxhais. Kaj Siab quaj quaj, nws ncaws ncaws hau thiab teb hais tias ua li ntawd, thiab kom nws niam tsis txhob hais li ntawd, nws niam yeej tsis ua li cas li. Thaum uas Nkauj Noog hais tag nrho li ntawd xwb ces nws txoj sia txawm cia li tu nrho lawm, ua rau Kaj Siab nws quaj ib suab nrov nrov ua rau lub hav zoov ntawd mas ntxhe lawg xwb. Ua cas lub sij hawm ntawd ces txawm pom Tub Qwj los mus sawv nyob kiag rau ntawm ib sab. Txawm pom Tub Qwj cev kiag nws sab tes mus rau Nkauj Noog thiab hais rau Nkauj Noog hais tias, Nkauj Noog, sawv los wb yuav mus lawm os. Nkauj Noog cev hlo nws sab tes mus rau Tub Qwj ces Tub Qwj thiaj li txawm rub rhe Nkauj Noog sab tes sawv tsees. Nkauj Noog thiaj li txawm los mus sawv kiag nyob kiag rau ntawm Tub Qwj ib sab ntsia ntsia tuaj mus rau Nkauj Noog lub cev, thiab saib saib mus rau Nuj Txeeg thiab Kaj Siab nkawd. Nkawd ob leeg ces quaj li quaj xwb ua kua muag ntws suj si qhov muag liab ploog. Thaum no Tub Qwj thiaj li txawm hais rau Nkauj Noog hais tias, Nkauj Noog, tam sim no twb txog lub caij lub nyoog uas wb yuav tau mus thawj thiab lawm. Txij hnub no mus rau yav tom ntej ces wb yuav tau nyob ua ke, thiab wb yuav tsis muaj neeg sib ncaim sib nrug ntxiv li lawm. Los kuv tuav koj sab tes es wb mus. Nkauj Noog thiaj li teb hais tias, Ua li ntawd os Tub Qwj. Thaum no Nkauj Noog thiab Tub Qwj nkawd thiaj li txawm sib tuav tes mus ob peb ruam rau puag pem hauv ntej xwb, ces nkawd ob lub cev thiaj li txawm yaj kiag ua ob tauv pa ploj ntshis mus lawm. Tus tsov uas los mus pab Nuj Txeeg nyob rau zaum no ces txawm yog Nuj Txeeg txiv uas yog Tub Qwj xwb. Lub sij hawm thaum uas tus tsov ntawm no tau raug tus yawg nplua nuj ntawd rab phom uas yog nws lub mos txwv, txawm ua rau tus tsov ntawm no raug mob sab heev li thiab. Ces tus tsov ntawm no thiaj li txawm los los txog ntua rau ntawm ib lub hauv paus ntoo loj loj, nws thiaj li txawm tau los mus tuag rau ntawd lawm. Ces Tub Qwj tus ntsuj tus plig thiaj li tau tawm ntawm tus tsov ntawd lub cev los mus, thiab los mus tos Nkauj Noog nkawd ob leeg thiaj li tau mus ua ke li ntawd. Qhov uas Tub Qwj tau txia los ua tus tsov li no, mas twb vim yog Tub Qwj raug lawv muab tua tuag thiab txiav caj dab pov tseg, thiaj li ua rau Tub Qwj nws chim siab heev li, nws tus ntsuj mas huab xyw thiaj li mus thawj thiab tsis tau, nws thiaj li tau nyob ua dab ua tsov li no. Yog li lub sij hawm ntawd, ces Tub Qwj thiaj li tau los mus pab nws tus me tub uas yog Nuj Txeeg. Ntshe yog nkawd txoj moo txoj thiab es Nkauj Noog nws thiaj li tau tag lub neej txoj sia nyob rau lub sij hawm ntawd. Nkawd ob leeg thiaj li tau ua ke mus thawj thiab nyob rau puag pem ntuj lawm. Nyob li ntawd Kaj Siab thiab Nuj Txeeg nrog rau Tub Kub lawv peb leeg, ces lawv txawm quaj quaj thiab zov zov Nkauj Noog lub cev ib hmos kaj ntug. Lawv thiaj li tau coj Nkauj Noog lub cev rov qab mus rau pem tom zos lawm xwb. Thaum lawv coj Nkauj Noog los mus txog tsev li no, mas ua rau Pheej Hmoo quaj tshaj plaws li. Pheej Hmoo ces quaj quaj khawm ntshis xwb, plhws ntshis Nkauj Noog lub ntsej muag, plhws ntshis mus rau nws cov plaub hau, thiab quaj quaj hais rau Nkauj Noog hais tias, Koj niam, kuv twb hais rau koj lawm hais tias kom koj tsis txhob mus. Twb yog koj tsis mloog kuv lus es zaum no zoo li no lawm kuv yuav ua li cas? Koj puas paub hais tias tsis muaj koj lawm es kuv yuav ua li cas ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no? Tab sis txawm yuav li cas los lub sij hawm ntawd ces Nkauj Noog nws twb tsis zoo lawm. Yog li ntawd tej kwv tej tij sawv daws thiaj li txawm tau muab Nkauj Noog lub cev ua dab ua qhua tag, lawv thiaj li tau coj Nkauj Noog lub cev mus zais lawm xwb. Pheej Hmoo quaj quaj niaj hnub mus quaj mus zov Nkauj Noog lub ntxa nyob rau puag tim ntxa. Thaum pom li ntawd kuj yog hais tias ua rau Kaj Siab nkawd hnyav siab kawg nkaus li thiab. Yog li no Kaj Siab thiaj li txawm quaj quaj thiab hais rau nws txiv hais tias, Txiv, koj tsis txhob ua li no. Koj puas paub hais tias koj ua li no ua rau kuv txhawj txhawj koj tsis txawj tag, niam twb zoo li no es twb tu tu kuv siab. Yog koj tseem ua li cas mus lawm thiab es kuv yuav ua li cas nyob rau hauv lub ntiaj teb no? Txawm li cas los koj xam pom txog ntawm kuv tus ua ntxhais thiab es tswj koj tus kheej kom tus tsis txhob ua li no lawm. Thaum Kaj Siab mus quaj quaj thiab thov thov nws txiv tag li no, ces Kaj Siab txiv uas yog Pheej Hmoo thiaj li ua ib siab rov qab los mus nyob rau puag tim tsev no, los mus tswj nws tus kheej kom tus, thiab thiaj li tsis mus quaj rau puag tim ntxa li ntawd ntxiv lawm. Lub sij hawm uas Nuj Txeeg mus pab tau Kaj Siab los lawm, ces Pheej Hmoo thiaj li muab Kaj Siab rau Nuj Txeeg yuav ua poj niam. Tiam sis nyob rau lub sij hawm ntawd ces cov kwv cov tij sawv daws lawv thiaj li txawm hais rau Nuj Txeeg hais tias, Me tub, peb ua kwv ua tij ces peb xav hais koj li no. Nyob li ntawm me ntxhais Kaj Siab ces peb yeej pom zoo muab nws rau koj, ntxov lig los nws yeej yog koj tus poj niam lawm. Qhov tiag koj mus pab tau los lawm, ces koj coj nws nrog koj mus ua koj tus poj niam hnub no los yeej tau. Tiam sis tam sim no zoo li koj tus yij laug ntawm no, nws niaj hnub mus quaj li no xwb tsis paub hais tias xyov nws yuav zoo li cas. Ces peb xav hais rau koj tus ua tub kom koj ua siab ntev li peb plaub lub hlis tom ntej no ntxiv tso, kom koj tus yij laug no nws tsis txhob quaj quaj thiab tsis txhob tu tu siab li no lawm, es koj mam li tuaj coj me ntxhais Kaj Siab mus nrog koj nyob, es txawm tshuav nws ib leeg lawm xwb los nws thiaj li paub nyob, nws thiaj li tsis kho kho siab tsis tu tu siab nawb mog me tub. Thaum cov kwv tij tau hais li ntawd mus rau Nuj Txeeg, ces Nuj Txeeg thiaj li txawm teb rau cov kwv tij hais tias, Ua li ntawd los mas cov txiv hlob txiv ntxawm sawv daws nej hais li ko lawm los kuv ua li nej hais. Es cia kuv rov qab mus rau puag tom zos tso, kuv mus hais kuv niam wb npaj, es li peb lub hlis tom ntej no ntxiv tso kuv mam li tuaj coj Kaj Siab mus nrog kuv nyob, thiab peb mam li tuaj xaus tshoob xaus kos nawb. Thaum Nuj Txeeg lawv sib tham li ntawd tag ces cov kwv tij thiaj li txawm mus tsev tag lawm. Txawm nyob los txog ntua rau hnub uas Nuj Txeeg yuav rov qab los mus tsev, Kaj Siab thiaj li txawm hais rau Nuj Txeeg hais tias, Nuj Txeeg, kuv thov txim nawb. Qhov uas kuv tsis tau nrog koj mus hnub no twb yog hais tias kuv txiv zoo li no kuv yuav tau nyob saib xyuas kuv txiv. Es koj mus li peb lub hlis saum ntej no ntxiv koj tuaj kom kuv txiv zoo tso, es kuv mam li nrog koj mus nawb, koj tsis txhob xav li cas rau kuv. Nuj Txeeg thiaj li txawm hais rau Kaj Siab hais tias, Ua li ntawd Kaj Siab, kuv to taub zoo kawg. Txawm tias hnub no kuv coj koj nrog kuv mus lawm los tseem tshuav yawg laus zoo li no, yeej ua rau kuv tsis tso siab li thiab. Yog li no ces cia kuv mus ua ntej, es li peb lub hlis tom ntej no kom peb npaj txhij tso, peb mam li tib teg tuaj nqis tsev hais thiab ua tshoob ua kos kiag lawm xwb. Thaum nkawd sib tham li ntawd tag, ces Nuj Txeeg thiaj li tau rov qab los mus rau puag tom zos lawm. Ho nyob li ntawm Kaj Siab ces Kaj Siab thiaj li tau los mus nrhiav tshuaj rau Kaj Siab txiv haus. Vim lub sij hawm ntawd ua rau Kaj Siab txiv uas yog Pheej Hmoo nws quaj quaj nws tsis qab los noj mov, ces twb ua rau nws zoo thooj yam li ib tug neeg mob uas pw nyob rau puag saum lub lav, niaj hnub ntsoos ntsoos ntsej muag daj tseem plis ncauj dawb paug. Yog li lub sij hawm dhau los mus tau tsis ntev tom qab no xwb li ib lub hlis txwm nkaus, ces Pheej Hmoo nws mam li tsis tshua nco txog Nkauj Noog pes tsawg lawm, nws thiaj li ib nyuag tseg tau zog. Thaum nws rov qab tswj tau nws tus kheej tus mam li qab los noj mov, thiab mam li coj tus li qhov qub. Nyob rau lub sij hawm thaum uas Kaj Siab txiv nws twb zoo los li no lawm, ces ho ua rau Kaj Siab nws nco nco txog Nuj Txeeg tshaj plaws li. Kaj Siab ces nws niaj hnub tawm tuaj nyob rau puag tom ntej ntug laj kab seem, thiab niaj hnub tos seb ua li puas pom Nuj Txeeg tuaj tshwm rau qhov twg xwb. Ntsia ntsia mus rau puag tim txoj ncauj ke ib hnub tsaus ntuj los yeej tsis pom Nuj Txeeg tuaj tshwm rau qhov twg li. Twb xav tuaj mus ntsib kiag Nuj Txeeg seb ua li Nuj Txeeg ua dab tsi lawm xwb, los vim yus yog ib tug khaub ntxhais, yus yuav tsis tau luag uas yuav mus ib leeg ntuj teb tag hmo, yuav mus hla roob hla hav hla hav zoov Nuj Txeeg zoo li yam lawv cov txiv neej. Kaj Siab ces nws tsuas tau seev seev hais tias, Ab, Nuj Txeeg os Nuj Txeeg, tau ib ntus los no es koj nyob li cas lawm xwb? Koj puas nco kuv li kuv nco koj thiab? Yog ua li cas kuv yuav nco koj ua luaj li no? Es koj puas yuav rov qab tuaj cuag kuv li koj tej lus cog uas koj tau hais rau kuv lawm? Nws seev seev tag ces nws txawm los mus rau hauv tsev lawm xwb. Nyob los muaj ib hnub ces Kaj Siab txiv txawm pom zoo li Kaj Siab kho kho siab thiab zoo yam li uas nws ntshau ntshau. Kaj Siab tuaj zaum nyob rau ntawm ib lub pob zeb uas ntawm qab tsib taug, ces Kaj Siab txiv thiaj li txawm tuaj txog, Kaj Siab txiv thiaj li hais rau Kaj Siab hais tias, Me ntxhais, ua li cas txiv saib zoo yam li koj ntsoov ntsoov es puas yog koj mob qhov twg? Koj qhia rau txiv, txiv thiaj li paub mus nrhiav tshuaj rau koj. Kaj Siab thiaj li txawm teb rau nws txiv hais tias, Txiv, kuv tsis muaj qhov twg, es koj tsis txhob txhawj. Kaj Siab txiv thiaj li txawm nug ntxiv hais tias, Me ntxhais Kaj Siab, koj hais tias koj tsis muaj qhov twg no, tiam sis txiv ntsia koj mas koj yeej txawv lawm ntau. Puas yog hais tias koj nco nco txog me tub Nuj Txeeg xwb? Thaum no Kaj Siab thiaj li txawm teb rau nws txiv hais tias, Yog lawm txiv, thiab yog hais tias twb tau ob lub hlis ntau lawm los yeej tsis pom Nuj Txeeg tuaj ntsib kuv li, tsis paub hais tias xyov nws puas tseem yuav yuav kuv lawm, thiab tsis paub hais tias lub sij hawm no es nws nyob li cas lawm xwb. Kuv ntshai tsam nws ho lam nrog kuv es nws rov qab mus txog tsev nws ho mus yuav poj niam lawm xwb os txiv. Kaj Siab txiv thiaj li txawm hais ntxiv rau Kaj Siab hais tias, Me ntxhais, tsis txhob poob siab. Tej zaum yog me tub Nuj Txeeg nws tseem npaj tsis tau txhij thiab tsis tau txog rau lub sij hawm es nws thiaj li tsis tau tuaj xwb. Tos li hnub puav tso yog tsis pom nws tuaj no, txiv mam li coj koj wb mus saib rau pem tom me tub Nuj Txeeg lawv zos seb ua li me tub Nuj Txeeg thiab nws niam nkawd nyob li cas lawm xwb. Thaum no Kaj Siab thiaj li txawm teb rau nws txiv hais tias, Ua li ntawd os txiv. Kaj Siab nws twb nyob tos tos Nuj Txeeg li ntawd los mus txwm nkaus peb lub hlis li qhov uas Nuj Txeeg tau hais ntawd lawm. Ces txawm nyob los muaj ib tag kis ua ciav txawm pom Nuj Txeeg nrog rau ob tug mej koob, muaj phij laj thiab niam tais ntsuab tib si, lawv thiaj li txawm tuaj tshwm plaws rau pem tim ntug zos. Thaum no los Nuj Txeeg niam nws kuj tuaj tib si thiab. Yog li lawv txawm los mus txog ntua thiab tshwm plaws rau ntawm uas Kaj Siab lawv tsev. Thaum Kaj Siab pom dheev hais tias Nuj Txeeg lawv tuaj li no lawm xwb, mas ua rau Kaj Siab zoo siab tshaj plaws li. Kaj Siab twb khiav sa lam los mus rau puag tom Nuj Txeeg los mus qawm liag Nuj Txeeg rau hauv nws lub xub ntiag. Nuj Txeeg pom dheev Kaj Siab xwb los nws twb khiav sa lam los mus qawm liag Kaj Siab lawm thiab. Nkawd ob leeg los mus sib ntsib sib puag kiag li ntawd mas ua rau nkawd zoo siab tshaj plaws li. Kaj Siab thiaj li txawm hais rau Nuj Txeeg hais tias, Nuj Txeeg, koj puas paub hais tias kuv nco koj heev, kuv niaj hnub nyob tos koj nkaus xwb. Nuj Txeeg nws thiaj li teb rau Kaj Siab hais tias, Kuv los nco koj ib yam thiab os Kaj Siab. Thaum no nkawd ob leeg txawm zoo zoo siab sib tuav tes rawv los mus txog ntua rau puag tom lub qhov rooj. Nyob rau hmo ntawd ces lawv sawv daws thiaj li txawm sib tham me ntsis me ntsis tiav hlo lawm. Hnub tshiab tawm tuaj ces lawv sawv daws thiaj li txawm ua tshoob ua kos, noj lom zem xov npo ib hnub tsaus ntuj, sawv daws kuj nrog nkawd zoo siab heev. Tom qab uas twb muab lub tshoob ntawm no noj tag lawm, ces Nuj Txeeg thiaj li tau coj Kaj Siab los mus nrog nws nyob thiab ua nws tus poj niam. Yog li no Kaj Siab thiab Nuj Txeeg nkawd twb sib yuav li ntawd los mus tau peb lub xyoos tom qab, nkawd twb yug muaj ib tug me tub lawm. Yog li no txawm pom tau hais tias Kaj Siab txiv uas yog Pheej Moo nws nyob ib leeg txom txom nyem xwb. Yog li no Kaj Siab thiab Nuj Txeeg nkawd thiaj li tau txiav txim siab tuaj coj Kaj Siab txiv mus nrog nkawd nyob rau pem tom nkawd lub zos lawm thiab. Tau tsis ntev tom qab no ntxiv xwb ces Kaj Siab thiab Nuj Txeeg nkawd kuj yug muaj ib tug me ntxhais ntxiv. Ho nyob li ntawm Kaj Siab txiv uas yog Pheej Moo thiab Nuj Txeeg niam, ces nws kuj los laus lawm thiab. Lawv sawv daws thiaj li txawm tau nyob ua ib vaj ib tse li ntawd sib hlub los mus rau puag tom qab no lawm xwb. Ces noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Nyob li ntu no nws kuj yog ib ntu uas lus luv xwb es kuv muab tham coj los mus cheem cia li no ua ntej tso, es peb mam li soj qab taug lw mloog txuas ntxiv rau ntu tshiab tom ntej no seb ua li Tub Qwj thiab Nkauj Noog nkawd rov qab mus yug nyob rau tiam tshiab tom ntej no, nkawd puas yuav muaj txoj moo rov qab tau los sib hlub los ua txij ua nkawm lawm. Kuj tseem yuav yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab. Es yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias thaum ib tsoom mloog sawv daws mloog tag lawm, sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.